Manera nos sabi, nos a kuminsá ku les kuater, Dios su GPS ilustrá. Anto nos ta bai sigui kuné awe meinta. Sí. Dus awe nos ta bai trata e parti di Dios ku nos, ku ta kai bou di les kuater. Ora si ruman Sotis a hasi e promesen ariba ku ta bisa, Bo kaminda, o Dios, ta den bo santuario. Salmo 77, 13. Mi sa ku el a yega te einan, pero anyway nos ta hasiel, e ta bisa ya ku Kristu tambe a deklará ku e ta e. Nos bai den un palabra di orashon promé ku nos nos kuminsá. Bon, rumannan? Nos ta Amén. nos ta baha nos kabes pa un palabra di orashon. Tata Santu, Tata di amor, Señor nos ta bin bo dilanti, Tata, komo un instrument, Tata, pa bo por usa nos, Señor. Limpia nos, laba nos, Señor, ku bo sangre presioso. Pordona nos faltanan, Señor, ku nos por a kometé konsiente òf inkonsientemente, Señor. Permití, Tata, ku nos mentenan por keda di focus den bo Palabra, Señor, i ku asina, Señor, bo por usa nos i nos por transmití, Señor, na otro loke nos a studia awe meinta, Señor. Tata, keda ku kada un di nos rumannan tambe, prepara nan kurason. Permití tambe ku bo Spiritu Santu por yuda nan, Señor, usa nan tambe, pa nan tambe por trese, Señor, dilanti loke nan a studia, Señor. Asina ku nos tur por trese e les huntu, kompartí ku otro loke nos a siña, Señor. I nos por siña for di otro tambe. Keda ku kada un di nos, Señor. Nos ta pidi i gradisí, no paso tin nada bon den nos, Tata, pero pa e meritonan di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Sí, promé ku mi bai na e, mi ta hasi asina ki nos ta hasi e parti di Salmo 77, anto despues nos ta bai den e Dios ku nos, e parti Dios ku nos. E ta bisa. E bisa, Bo penche penche, o Dios, ta Salmos 77, 13, esei nos sabi, pasobra nos a yena e bia pasá ku ta e ta bisa, Bo kaminda, o Dios, ta den bo santuario. Ya ku Kristu tambe a deklará ku e ta e penche penche i e penche penche i ku ningun hende ta bini serka dje sino pa medio di e Tata. Nos ta haña esaki den Juan capítulo 14 versículo 6. Ta tin un ruman ku ker a les'é pa nos, ya nos tambe ta dum'ei. No tur hende pareu. Salmo 7. No. Eh? Juan 14, 6. Juan capítulo 14, versículo 6. Sí. E ta bisa, Hesus a bis'é, Ami ta e kaminda i e bèrdat i e bida. Ni un hende no ta bin serka e Tata sino pa medio di mi. Amèn. I men kiko nos ta yena einan? I nos ta yena ya ku Kristu tambe a deklará ku e ta e penche penche, e penche penche i e penche penche, i ku ningun hende ta bini serka dje sino pa medio di e. E kaminda, e bèrdat i e bida. Amèn. En Hesus ta e kaminda, e bèrdat i e bida, si no ta pa medio di dje nos no por yega na e Tata. Anto e ta sigui bisa, e ora ei Kristu ta e sentro di e santuario. Den e les aki nos lo mira kon e patronchi di salbashon dor di Hesus ta wòrdu hañá bes tras bes den e santuario. Ta di rumannan ta tin komentario òf opservashon riba e parti aki? Abo ta tin komentario? No. Anto ora nos ta pasa na e parti di No, Dios no ku ma, Sí? no ma, no ma ku nos tin ku rekòrda loke ku nos a bisa si kaba ta ku e vershon na papiamentu no ta pone e e e No. Salmo 76 13 manera ke mi dice tata ora bo bai den ingles bo ta hañ'é Yeah, asina. sí, en bèrdat. O e ta e ta asina, e ta skibí den e bo lugá ta santu òf algu asina. Na e King James Version e ta bisa bo kaminda o Dios ta den bo santuario. Sí, el a wòrdu tradusí un tiki un tiki tiki otro. Bon, anto nos ta kere bai promé ku mi drenta den e parti di e Dios ku nos. Mi ta tin mi tin un parti ku m'a studia den Deseado de toda la gente, ku tambe ta papia di Dios ku nos, anto esei mi kier a lesa pa rumannan. Bon, mi tin djis un pregunta na. Djis awor ku nos ta papia di e Salmo 77 djes 13. Mi no sa, pero kon nos ta mir'é? Pasobra nos resa e Salmo 77 djes 3 den e Santu, Beibel Santu, òf algun otro vershonnan, e ta e ta algu, nan a bisa asin, e ta algu liviano. Lo manda kere pudi ser un eror of algo liviano ora ku nos resebe. Komo ke men algo liviano? Pasobra lami lami lesa e teksto. Por ehèmpel, anto si nos kue e e laat nos bisa e. King James Version. Si, lami kue pone riba screen. Wanneer nos kue. Riba screen nos ta mir'é. Ok, dus nos ta les'é na papiamentu, les'é na ingles. Ok, anto ta bisa na na ingles, Thy way, O God, is in the sanctuary, who is so great a God as our God? Anto na papiamentu, Bo kaminda, O Dios, ta santu, Cual Dios ta grandi manera nos Dios? Bo ami ta puntra mi mes e palabra santu akinanan of laat mi bisa is in the sanctuary ta santu dus e mi sa e ta logico cu e palabra por cambia bira santu. Anto kaminda ki nan a risibi de e ta di. Santuario. Sí. E ta bisa bo kaminda ta santu, pero na ingles e ta bisa bo kaminda ta den bo santuario. Sí. E ta e ta kambia un tiki sí. E Samuel, Samuel, Samuel. E ta kambia un tiki e e nifikashon mi ta kere si boso no sabi ku Dios ta santu. Sí. Su Beibel tambe ta bisa ku e ta santu, pero e manera ku e ta bisa, e ta bisa ku bo kaminda Ta den bo santuario. Juist. Ma e ta cambia henter e cos. E ta cambia, si, e ta cambia un tiki, ya, e ta cambia hopi. Hopi, paso. E contexto. Si, paso mi no por comprende con santuario a bay te na. Te na santu. Te na santu, ta santu. Pero ya e tin, e tin mas cosnan cu nan traduci. Ke mi no ta mira como un, mi no ta mira manera, bo sa manera un fout manera di un palabra. Ku mi ta bisa, pasobra wak e mes un palabra santuario, si por ehèmpel bo kohe por ehèmpel Hebreo nuebe, kòrda bon Hebreo nuebe, mi por djis kohe un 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 dje voorbeeldnan, te nos nos por wak na papiamen nos por wak na ingles. Nos a wak na Papiamentu. Nan skirbi adorashon den den e tabernákulo. Sí, verso mi ku e. Nan bisa versíkulo 1. Wak, nos a wak na ingles, e ta bisa, Then verily the first covenant had also ordinance of divine service and a worldly sanctuary. Anto na Papiamentu, awor tambe promé aliansa tabatin reglanan di adorashon divino i e santuario terenal. Ke men, ata e palabra santuario na Papiamentu ta klòp den e Beibel akinan. Kon bini na e Salmo? Aki mi ta pensa Papiamentu por ta nan lo a kue di spañó. Awor spañó mi no sa di kua nan a fue paso. Tambe ta bisa. Korekto, Spañó, korekto. españó nan ta, españó ta skibi manera na Papiamentu ke mi ta Sí. skibi bo kamin, bo kaminda o Dios ta santu of. Sí, ta bisa e men ko. Sí, por ta nan kue nan no a kue fo'i King James Version, nan a kue fo'i ingles. Pero bo, Mi, mi mi kue mag na. bisa algu over Sí. di e vertaling di e Bijbel ei. Sí. E Bijbel ei a wòrdu vertaal di un grupo pentecostal ku katóliko. Anto ta p'esei mi a yega punta kon bin no ta tin adventista den nan. Nunka. Anto den ora e Bijbel a sali nos a diskubrí e foutnan ku nan a hasi tambe. Pasobra di nos misa kaminda mi ta bai den Pentecostal ta di e grupo ei nan tabata huntu ku nan. Ma dentro nos a puntra, pero kada bes nos a pone King James aserka. Ja. E palabranan no ta kuadra. Ento, en bèrdat nan a sali fecha buki di spañó. Reina Valera, 19. Sí. Sí, sí. Ja, i si bo sa di kon hasi pregunta Sandy Romano paso e no ta. Juan Solange toch a papia Sí, Juan Solange. Sí, sí, sí. Danki pa e aklarashon paso. Juist. Ya nos Ma yega, ma yega bisa nan diferente be, pero ya hopi hende no sa ku mi tabata hopi tempu na kana huntu ku adventistanan tambe ku ya mi ta pentecostal, pero tur bia nos a punta dikon no ta tin un grupo adventista huntu ku nan. En bèrdat. Ma homo de, anto un man ta yuda otro. Anto awor nos ta mira kada be e foutnan ta bole bini, ta p'esei hende ta sinta ku tantu Bijbel, ami tin Bijbel na tur sort di lenga. Sí. Ma homo de pa mi sa defo, pasobra si no bo bo sa defo. Bèrdat. E ta, e ta bèrdat pa bo studia foral ku e King James Version. Juist, juist. E ta bèrdat. Pasobra asina bo bo ta klara mas. Bo ta Sí. klara limpio. Amen. Bo ta bin Amen. kla. Pasobra bèrdat mi ta kòrda tambe Steven tambe ta ta studiando un parti pa kolmo ayera Hebreo 9 nos. tabata ta tresiende. Sí, di kaminda ta bisa di e ora ku e ta bisa bo ku e saserdote tabata dilanti di e insensario. Amen. Esei tambe ta, esei tambe a wòrdu tradusí robes. Mi di ku si ben bai wak na spañó, pasobra e ta bisa na spañó, pero Sí, esei mi ta keda. Hebreo 9:3 mes. Sí, ku nan Sí. bisa na, na papiamentu ta bisa, i tras di e di dos velo tabatin un sa, un tabernakel ku ta wòrdu yamá e Santísimo, kual tabatin un altar di sensia trahá di oro i e arka di aliansa kubrí ku oro na tur banda, kual tabatin un un butishi di oro ku e mana den aden, i Aaron su bara ku a flore i i e tablanan di e aliansa, i riba dje tabatin kerubinnan di gloria Pero e segun mi, E e ta na bisa. ingles dice golden censer, ke men Juist, juist. insensario. Insensario, ke men no ta papiando di e Di, altar alas, no, di, di, no. di insencio. E ta papiando Amen. e tin un kos den su man ta Juist. sensia kuné. Anto akinan el a wòrdu mal tradusí. Mal tradusí. Ta Sí. p'esei nos a punta nan tambe dikon no por kambia nan. Pero e Juist. grupo katóliko no ta keda kambia mas. Awor, E i nan mi ta ke bon. Ah, well, Promé tin bari man, ok, so pero tin nan mi kere yega sa na djis pa mi no brua bo les, pero i nan mi kere djis touch ku ami no ta mir'é komo un un fout den tradukshon, mi ta mir'é komo algu ekspresa si, pasobra si den Hebreo nuebe unu si, por ehèmpel, djis pa mi kohe un verso Si e santuario ta tradusí bon, e meun palabra ta bon tradusí, kon por tabata resa e meun palabra? Anto tradusié robes, otro, ke men e no ta klòp, anto e ora ei si mi mira bon, e enemigo òf e yesuitanan aki ta nan a tradusí òf nan man ta den tur e tradukshon di Beibelnan aki. Ta p'esei mes e e waldensenan a usa e e King James Version pa nan estudio i no otro vershonnan di Beibel. Esei mi kier a djis Amen, añadí. amen. Pasobra si e por stroba manera e lès ta musa nos, si diabel a traves di e yesuitanan por stroba e hende di komprondé e GPS, anto e hende no por haña salvashon si e no sa ta na unda di un bai. Esei mi kier añadí. Anto e pide mi por bisa ku tempu ku mi ta studia na Hulanda anto e gereformeerd vrijgemaakt anto einan ta tin un studiante anto su ruman tabata den e grupo ei dus e tabata bezig ku huntu ku un grupo bèrdat manera ruman Solo bisa nan tabata tradusi e beibel awo mi kasá Ora ku ami kuné den kinan mi ta bis'é, Tende ki ruman, mi kasá, bo tin ku komprondé no ku bèrdat ta Dios a skibi e Beibel, pero e renan ku ta bezig ku tradukshon, na hende a hasi e kos aki. Ke men di e bèrdat manera bosnan ta bisa, tin hende ku no konosé nada di e santuario ainda òf otro kosnan ku tin skibí, anto pa nan e ta un bruashon total, e ta bon. Dus e ora ei, pa kasualidat mi esaki m'a mira, m'a tende, anto mi sa, anto mi por a usa esaki pa deklará ku ei, tende ki no ta e Beibel ta bruá, pero ta hendenan ka tradusié. Ya. Semper mester bai na e purba di bai na e esun ku ta mas serka di e original. Segun mi ruman Sotis su man ta ariba. Sherwin. Oh, Sherwin. Sí. Bon dia, ruman. Sí. Um, mi tampoco no a mire e, e palabra ei, mi no a mire como robes, pasobra mi ta mire manera hele woord. Kiko nos, ki mi ke men ku hele woord? Bo sa ora bo studia Promé Juan, e buki di Promé Juan kaminda e ta bisa uh, e palabra tabata ku Dios. No, no, e, sí, sí. E palabra uh, e palabra tabata ku Dios, Dios no sa kua repite ahí? Sí, sí, e palabra tabata ku Dios E palabra i e tabata palabra Dios. tabata Dios. Juist. Asina mi a mire, ke men hele woord, ke men di um, ora bo ta papia di santuario, intere focus ariba Jesus, uh, of Dios mes. Ora bo reza e buki di Zacarias 4, tambe e ta bisa bo di e palabranan, ke men e dos e dos uh, palonan di sensia of ta ramanan di sen di ah, olijfi, toch? Sí. Ta representa e palabra di Dios. No sei, no se Sí, bij? no sé. Sí, No ke sé. men ama mire como un hele woord. Ke men ora ke de papia de san, santuario, tur e focus ta riba e santidad di Cristo. Asina ama mire. Ja, pero den, den, ora bo bai studiele of wak e, e ta desvia toch, pasobra e laat ons bisa den, si bo ke bai busk'é den konkordansia, si bo ke bai busk'é den kiko, bo no ta bai haña riba e nifikashon ei. Pasobra un ta esei ta pará skibí. Bon, anto einan e kos ta bai pega tòg ora bo bai studia, manera Sandra menshoná awor, ku un bia ku mi ta studia Hebreo nuebe, mi ta bezig trahando un estudio, anto mi bisa, anto mi mester a trese e estudio na papiamentu. Bon, anto ora mi a bai pa trese e estudio na spañó, anto einan mi a keda basta un ratu pegá riba Hebreo nuebe kuater, pasobra mi bisa, e e, pero na papiamentu e ta bisa un otro ko. Kòrda bon, nos tin ku presentá e Beibel na e hende. Dus ora mi ku e Beibel, e hende ta bira bisa mi, Sí, pero e te kò aki ta pará skibí. Ke men di ta e kon ku ta pará skibí te ku e ta kere. Awor e pa kolme ku ta pará skibí, e ta robes tambe. Dus einan mi ta pegá, einan nan mi ta bisa e palabranan ta hasi verschil. den estudio. So si bo bisa e altar di sensia ta den lugá santísimo, anto e ora ei kiko tin anto? Ki ta e funshon di e lugá santu? Ki ta e funshon di e insensario? Dus nan a kita e insensario pone e altar di sensia ei den. Ke men e ta brua henter e plan di salbashon. Dus esei ta pone ku nos tin ku studia Beibel kuidadosamente, ègt skudriñá. Anto purba di ora bo ta komprondé algu, pidi Dios yuda bo semper, esei ta sigur, pa komprondé, pero tambe mustra bo unda e fout ta sintá. Anto pa asina nos por komprondé, paso si en bèrdat mi ta bisa Dios ta, Dios su palabra ta santu òf Dios ta santu, manera ta bisa Dios, e ta kambia henter e konteksto di e di e zin, pasobra ami ta komprondé ku e ta bisa, o o Dios bo kaminda ta bo kaminda ta den bo santuario, e ta mustra mi ku e kaminda ku Dios ke pa mi kana ta eidenan mi tin ku bai bai studia pa mi wak na unda Dios ke hiba mi. Pero si mi lesa am bo kaminda ta santu, ya mi ta bisa ya, mi Señor su kaminda ta santu, pero esei no ta bisa mi ku mi tin ku mi tin un guia pa hiba mi na e santidat. No mi bisa asina. Dus e e e e e e e kaminda ke ta e manera ke ta bisa bo kaminda bo kaminda ta den bo santuario mi ta mira ku einan e ta e e guia pa mi yega na santifikashon, na salbashon. Esei mi ta ama ami ta komprondé bou di e di e salmo ora mi les'é di manera korekto. Sa ku rumannan a komprondé e mesun kos? Amen, amen. Rumana por, por bisa sí tambe kiko rumana a saka for, for di e teksto. Mi por bi, mi por. Mi ta bisa manera ku brother Steven a bisa awor. Na mene hasi ele pa malu pa konfundi kòrda bo e tempu ei nos no lo ta sa di e jesuitanan nan ta eksistí hopi tempu kaba anto nan a kambi'é pa express. Anto einan e konfushon ta lanta ku ora bo bira mas grandi bo ta lesa e palabra i bo sa, hey, tin un konta klòp aki nan. Bo ta ña bo ta bai buska aki, buska aya, buska aya, den tur e Bijbel i sa, hepa, e no ta bon e kos. Anto ta p'esei mi pregunta tabata fe den trempan dikon atventistanan, e grupo di atventistanan no tabata den. Nan a laga nan keda afó. Ja. Esei ta un pregunta ku nos, ja, nos no, nos no sa. No, no hende por contestá mi. No hende no por contestá mi. Pasobra e tempu nan ami ta tin 20 aña, awor mi tin 60 aña, ke mi a pasa den tur e trayectonan. 50 aña pasa ta. Despues di esei ke No, a hopi aña anto mi ta kere awor aki nan ta bai cambi'ele mas tampoko. No, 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 nan ta cambia, nan a bisa caba, nan ta cambia. Sí, dus. Nan keda ku Nos, nos, nos mester ta tin, por ehempel, un Bijbel traducí door di nos mes hendenan. Amen. Pero mi ta kere pa motibu pa nan no pensa ku nos ta manera nos a tra nos Bijbelnan manera Nan ta bisa di di e testigunan. Por ta pa nan no pa nan no pensa ku nos ta mesun kos ku nan òf ku nos ta otro for e otro iglesianan, nos ta usa e mesun Bijbel. Pero Tambe ta ta bataya hè ku antes anto ku m'a lanta den e kaminda aki ku Ya nan ta puntra Cecilio van de kon bo sa a kambia e Bijbel, pero Cecilio a kambia nan kompletamente. Saka yen palabra di di Hesus mes ku el a bisa, saka nan kambia nan. Juist. Anto e no ta e no tin e sous mas kaminda e e ekspresi bo mester bo mester tin ne. Manera kabesa e nanan mi ta bisa e konfushon a lanta frente e nanan te ku awoki. Exactamente. Mi tambe ta kere. Spiritismo drent'é den pisá. Juist, juist. Anto unda, unda un fout so tin, tin mas. No, no. Tin mas, tin mas. Ta hopi nan ta, Brother Steven, ta hopi nan ta. Nos a pas, nos mes ku ta tin grupo den dje a bisa nan e kos aki no ta bon fertal. A bai sinta ku nan, nan a ninga redondamente. Mi ta yong, 20 aña. Sí. Wel, sí. Awel, e pida kamin ku Ruman Sherwin a bisa ei, nos ku konosé e asuntu di santuario, pa nos ora nos bai wak nos a bisa, ah, ok, bèrdat, pasobra t'esei t'e kaminda. Pero no pa un hende ku no a tende nunka, anto einan bo haña tòg e diskushon. Anto ta p'esei mi ta bisa, Ta un kos ku e Satanas a usa pa ora ku nos tin ku trese pa hendenan. Mi ta kome bisa komo ehèmpel, so ta ku mi kasá hopi bia nos tin sierto diskushonnan, pero no diskushon pasobra ami no ta diskutí riba Beibel, pero tòg kamin ku e ke men ku no ta kiko, no ta otro, ta ki. Anto e ora ei, anto einan bo ta stroba e hendenan di haña e salbashon. Anto ta netamente loke ku yusuitanan ke bèrdat, pasobra e yusuitanan promé E e katolikonan tabata skonde e Beibel. Anto awor ku tur kos sali na kla, awor nan ta bay pone na nan manera. Si, ami ta mira tòg tin un algu di bèrdat den loke ku ruman Steven a a bisa ei. Tin algu di bèrdat den dje. Amen. Ta tin ruman mas ta tin mas ruman ta tin komentario? I danki na spiritu di profesia tòg si, pasobra kon ku bai bini e profeta e abri e Beibel kompleto awe pa nos. Amen. Nos paña komprendementu. Sí, Amen. Mayoria hende sabinan di mundu sabi, no, Beibel ta yen fout, yen kiko torno por. E kos ei ta un propaganda falso ta. Pasobra hende no por komprendé palabra di Dios fásil. Ora bo pidi Dios sabiduria, e ta nabe. Anto nos tin e parti profétiko ku ta Ellen G. White, ke men di, mi ta kere esei pa den nos tempu Dios a klara nos hopi kla. Pero hopi hende sabí no ke Beibel ta ta bon skibí. Nos ta kòrda ke yama e meneer e professor, e nòmber ta bini den mi mente awor aki. E tambe mira e Beibel meskos, pero despues ke el a kombertí, Awe homber ta maestro grandi. Papia explica bo dje Bijbel. Walter Vey. Walter Vey, den dje bisa Walter Vey. Exactamente ruman Sherwin. Asina e bai. Amen. Esei ta bèrdat. Segun ku nos tin e anhelo, e deseo pa studia Beibel, pa konosé Dios, Dios mes ta mustra nos kua ta e toolsnan ku nos mester, anto e ta proveé nos nan pa nos por studia i komprondé su Palabra mas mihó. Nos no ta keda den skuridat, basta ku nos tin e deseo pa sa e bèrdat, Dios ta laga nos sa e tambe. Steven, bo ta tin No, e pida, komentario? aki mi ta bisa un kos chikiso. Dus, sí, dus eigenlijk, pero tòg no tin un esküs, esei mi ta bay bisa, ku manera Sherwin ta bisa hoy, pasobra E ta bon bon, manera Sherwin a ponele ku Dios a duna nos e spiritu di profesia, nèt den un tempu di un skuridat asina aki, pa nos tòg por tin e lus aki, chikitu ku ta lusa riba e lus mayó, ku ta e Beibel, anto pa mustra nos e e kosnan aki. So, si no nos tambe ta ta den ignoransia, pasobra Si manera tambe Glenda bisa si, mi ta bin nobo nobo den fe, mi sa nada di santuario, mi sa nada, ora mi lesa Salmo 77 diestres, mi ta kere loke ta gewoon e ta bon. Bo a pero dor di e lus, e escritonan di Hermana White, ora bo studia bo ta bin bay manera, no, ala mi wak den King James bere. Bo manera anterior bo ta yega na e conocimento, dus men koku Di e tempu di e waldensenan, John Wyclef ku a tradusí e Beibel den idioma komun, e tempu ei Martin, koe mi otro gai na trobe, John Hosneki a usa e Beibel i e skritonan di Wyclef pa por a komprendé su. Ora bo e papado ta tin e Beibel den un idioma so, hendenan no tabata komprendé nada. Dus ora ku Martin Lutero Otronan tabata studia, nan ta usa e eskritonan di di John Wyclef huntu ku e Beibel. Anto awe nos tin e eskritonan di Hermana White huntu ku nos Beibel pa nos por studia. Dus Dios no ta laga nos den skuridat, si mi kere bisa. A tin mas komentario, Amen. hermano? Steven Tarina. Sí, Rina. ruman. Mi kier a bisa algu. Um, para, para. Mi kier a bisa algu. Hopi hende no ta laga nos bisa ami tin e Bijbel Koriente pero mi tin Bijbel Santu tambe. Anto mi kier a djis lesa e e parti den Bijbel Koriente kon nan ta pone. Manera den e Bijbel Koriente e ta bisa asina, Tur loke bo ta hasi, Dios ta santu. Kua Dios ta mes grandi ku nos Dios? Dus atrobe bo ta bolbe mira e diferensia n'e parti mas ariba kaminda ta bisa tur loke bo ta hasi. Asina ta kuminsá. O Dios ta santu. Dus akinan tambe bo ta mira e diferensia den e Bijbel Koriente. E ta otro skibí. Esei mi kier a bisa. Ma Bijbel? Sí, ma ma sí. Ruman Atala segun mi su mic ta habri. Sí, pero va bien. Arlene, no sí? Ya, no sé. Sí, ruman Atala su mic tabata habri. Pero nos a cera e caba. Sí. Dus, asina caba di cada un traduccion awor lo traduci otro manera. Anto e ta un tiki leu mes for di e original. So. Juist. Asina. Asina. Sí. No mas, Steven? Bo ta No, no, sigui no. Teori nos ta, mi kier a lesa comparti un parti cu mi a saca for di e buki di Deseado de toda la gente, capítulo 1. Dios cu nos, e ta bisa Dios cu nos, y lo yama su nomber Emanuel, Dios cu nos, E lus di konosementu di gloria di Dios ta ser mirá riba kara di Jesucristo. Desde di e dianan di eternidat Señor Jesucristo tabata un ku e Tata. E tabata e imágen di Dios, e imágen di Su grandesa i mahestat, e lus di Su gloria. E a bini na nos mundu pa manifestá. E a bini na nos mundu pa manifestá e gloria aki. El a bin na e tera aki skur i yen di piká pa revelá e lus di e amor di Dios, pa ta Dios ku nos. P'esei nan a profetisá di dje. P'esei nan a profetisá di dje i lo yama su nòmber Emanuel. E rumannan por a saka for di e parti aki ku mi a lesa. E rumannan por a komprondé kiko Emanuel ta nifiká. Aparte ku nos sabi ku e ta bisa. Dios ku nos. Sí, aparte di esei, mi ke tende mas komentario pasobra mi a lesa mas kos. Dus, aparte ku e ta Dios ku nos, kiko mas el a bin hasi? Dus, òf kiko mas ta nifiká ta Dios ku nos? Un poco proyecté. Sí, ay Dios dispensa. Mi Sí, por no. bisa algo? Sí, dal bai ruman, so no tin man Sí, no tin man arriba. Tin otro un parte tambe que ta bisa e nombre Jesús, ku ta nifica Dios ku nos. Nos ta kora ora ku e angel a bin cerca Maria ku José, of ta José? Sí. Sí, e camina ta bisa su nomber lo ta Jesús, ku ta nifica Dios ku nos. Nos ta kora e parte ei? Su nomber ta Emanuel, toch? Tin ku mi a bisa Emanuel, tin ku mi a bisa. Jesús. Sea, e palabra, sí. Jesús significa Salvador, anto. Sí, e palabra Emmanuel, e nòmber. Segun mi sí e parti aki ku ruman Sharon ta bisa, no mi wak. Segun mi den Lucas e ta bisa. Exactamente. Lucas un kaminda ei. Den Mateo 1, 23. Sí. Den Mateo 1, 23 e ta bisa Emmanuel, Dios ku nos. Ja, pero esun ku Sherwin ta bisa. Sí, e ta, e ta einan e ta bisa ku el a bin papia ku Maria. Sí, tin un kaminda mas ku mi bisa lo bo yam'é Hesus. E ta bisa, Ata e bírgen lo sali na estado i lo haña un yu hòmber i nan lo dun'é e nòmber Emanuel, ku tradusí ta nifiká Dios ku nos. No, e parti ku ruman Sherwin ta bisa. No. Ya mi wak. Camina si ta bisa yam'é. E angel a bis'é pa yam'é Hesus. Hesus ta un 23, un 21. Mateo un 21. No, ke ta bisa. Cuál es? Un 20, ah, ta den Lucas. Sí, miedo. Tin ke ta bisa. Por ahí vamos en Mateo, Lucas 1:35 ta bisa. 1:35 ta bisa, i e angel a kontestá i a bis'é, Spiritu Santu lo bin riba bo, e poder di Altísimo lo sombrá bo, i pa e motibu ei esun santu ku tin ku nanse lo wòrdu yamá e Yu di Dios. Pero mi ta kere e parti esun ku Sherwin Kemen ta bisa, e ta na un 21, dus kapítulo, Mateo kapítulo 1 versíkulo 21 ku ta bisa, I lo i e lo haña un yu hòmber i lo bo dun'é e nòmber Hesus, pasobra ta e ta esun ku lo salba su pueblo di nan pikánan. Anto mas abou e ta sigui bisa, ora bo sigui lesa bisa, Awor tur esaki a sosodé pa loke a wòrdu papiá dor di Señor pa medio di e profeta por a keda kumplí ora ku el a bisa, Ata e bírgen, ku ta 23 ku e parti ku mi a lesa awor, ata e bírgen lo sali na estado i lo haña un yu hòmber i nan lo dun'é e nòmber Emanuel, ku tradusí ta nifiká Dios ku nos. Dus Emanuel ta nifiká Dios ku nos, anto Hesus ta nifiká Salbador. Kapítulo versíkulo 24 ta bisa, José a lanta for di soño i a hasi manera e angel di Señor a orden'é, i el a tuma Maria komo su esposa i no a tene relashon kuné te ora ku el a duna lus na un yu hòmber, i José a dun'é e nòmber Hesus. Ci manera e angel a bis'é? Amen. Rea, atrobe e nòmber tin un nifikashon ke men di. Men gogo ta bisa Emmanuel ta Dios ku nos, anto Hesus ta nifiká Salbador, ke men den e idioma ei e ta nifiká Salbador. Yo neta no sabe souiso tin na papiamentu, e no ta nifiká nada na papiamentu, paso e Pero ya. eigenlijk tur nòmber tin un nifikashon su tras. Juist. Ke men Manera amo di bisa, Samuel ta nifiká un manera Dios. E men, e tin su nifikashon, ta nos no a bai busk'é, pero no, e tur, sa tur e nòmbernan den Beibel tin un nifikashon su tras. No ta pasobra ta den e otro idioma, pero Dios ta duna, a duna nòmber ku nifikashon, pasobra e ta bo karakter. Bo nòmber eigenlijk ta bo karakter, meskos ku esun di Dios, su karakter, dus e e e e e lei ta su karakter, anto bo ta bisa nos nòmber, ya no nos mayornan no tabata sa, pero nan mester a duna nos nòmber ku ku ban bisa ku nan lo ke pa nos karakter ta ekis manera. Bo manera ta p'esei Dios a yama Hesus, a bisa Hesus paso e ta nifiká Salbador, paso e lo bin salba e mundu. Ah, ya. Anto Emanuel paso e ta bai ta Dios ku nos, e ta bai ta representando Dios riba tera. E manera si bo kohe, por ehèmpel. Daniel, Daniel tampoko no ta bisa nada, pero e tin un nifikashon. Bo por Daniel e? tin sí, tin su E ta dos, nifikashon. dos palabra huntu ta forma Daniel. Ke men di Dan ta wes, anto Yel ta Dios. Ke men Dios ta mi wes. Pero p'esei no bisa na papiamentu e kon ku bo bòlte e no ta e no ta hiba awinan. Bo por e? Pero na e nòmber hebreo sí E ta nifiká si Dios ta mi wes. Amen. Pero ya, así atrobe, danki na e e e lusnan ku Dios ta duna duna nos pa nos por komprondé. E nòmber ta un karakter. Dus Hesus e ora loke bo a lesa Sandra ta Dios ku nos, Emmanuel, e imágen di Dios. Bo a lesa un kou ei? Sí, e ta bisa, mi a gusta pasobra e ku ta bisa, e ta bisa, E lo a revelá Dios tantu na hende komo na e angelnan. Ja. E tabata e Palabra di Dios, e pensamentu di Dios a bira audibel, ke men nos por a tende, bo por a bisa nos por a tende Dios pasobra den e tempu ei e e pueblo di Dios no por a papia direktamente mas ku Dios pa e motibu di di nan di nos pikánan, dus nos por papia ku Dios mas, pero Hesus a bin na mundu anto el a por a nan por a skuch'ele, nan por a skucha Dios atrobe a traves di Hesus, ke mi ta maginá mi kos si tabata algu Ya, hendenan no, nan no a mira mesora of nan no ta tur hende por a discerní ku tabata Dios, pero lo tabata un bunita experiencia di por a tende Hesus papia, pasobra bo ta tende ta e ta stem di Dios mes. Dus. E parti ku bo ta bisa ta, ora bo para ketu riba dje, e ta naba un un revelashon nobo, pasobra Wak, ta manera bo ta bisa hoy, Dios a bin den carni. Ke men, si e hende por a realisa cu ta Dios mes Jesus ta, anto nan lo a atende diferente cune. Pasobra tur e, tur e tempo cu ora bo nan a scucha Dios den e welek, Dios den e nubia cu ta ba, mirando e e e bos cu weleknan, Nan a tende candela. a traves di Moises. Sí. Nan mes no por a papia. Mira e pelá di candela den desierto, e nubia den e den e tardi. Dus nan a mira Hesus den den otro cos, pero menos, pero nan a mira Dios den otro cos, pero menos en persona. Anto awor e ta bin en persona, ke men bo imaginá bo rumannan si nos por a sinta kombersá ku Dios manera nan ta tin e nan dilanti, pero dor ku nan no a realisá ku ei, Nan no tabata nan a prepará. trat'é ku, sí. Esei tabata e e e e problema prinsipal Ku Dios a nan pone su gloria un banda, pues sí. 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 Ese, Pero ese, él a keda Dios. él a Sí, pone, él a keda él a pone Dios. su, su, él a pone su gloria un banda, pero si nan lo tabata studia manera e, e, e tres E ma, e sabionan. sabionan, Sí. Nan por a bin bin kla ku, Hey, ta Es Hesus, Dios. Hesus ta Dios, pasobra kora nan tabata wardando e for di den den Génesis, dus for di den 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 ora ku Dios a krea Adam ku Eva, ku nan a peka, ku Adam ku Eva nan a kere ku ta Kain lo lo bira e Salbador, si nan lo a keda den e mesun Ban bisa studia, keda keda alerta, por ta nan lo a ripará, hey, nos tin no Dios, nos tin Dios nos dilanti. Anto esei ta pone mi pensa ku ku nos tambe mester ta skudriñando tambe e palabra di Dios di un manera hopi kuidadoso pasobra ku nos tambe por perde di bista e binida di Dios, e binida di Cristo atrobe, paso nos ta den e kosnan di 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 dia, anto nos ta nos por perde for di bista meskos ku nan, pasobra ora Hesus a bini, pero nan no por a komprondé ku ta Hesus mes a bini, nos nos a buska pa mat'é na lugá di nos a repentí. Amen. E ta, e ta algu, ami no sa komo explika, pero Sí. e ta, e ta algu hopi, um, bo ta bisa, bo tin ku, bo tin ku. Keda hopi kuidadoso den estudio di e palabra, hopi diligente, pa nos no perde e di dos binida for di bista, meskos ku nan a perde. Pasó Dios ta mustra nos akinana ku meskos ku nan a pasa, si nos no pone atenshon, e por pasa ku nos tambe. So nan tabata tin Hesus dilanti nan presensia. Así, papia ku Dios mes. Men di, papia kuné, e ta hasi milager, e ta lanta morto. Pasobra no tin nada imposibel p'e, aunke e Tata, e tabata obra atraves di e Tata, pasobra el a pone su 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 gloria un banda, pero e ta Dios sí. Awor, pero eigenlijk, Sandra, ora mi wak e parti aki. Pasobra ta bisa, E lo a revelá Dios tantu na hende komo na e angelnan. Sí. E men di, El a revelá su mes. Pero enta diferente awor-aki, solamente nos no ta mir'é ku wowo, pero El a laga su Spiritu Santu. Dus e no, Dios a keda ku nos. En bèrdat. Dus Emmanuel, nos bisa, a keda den e forma ei, pero mi kier a kue djis Hebreo 13. Sa ta hopi importante tambe paso e Spiritu Santu e t'ei ku nos bèrdat. Anto hopi bia nos ta hasi kaso omiso ke nos ta sera nos oreyanan p'e ora ku e ta bisa nos hey tal kos. E ta e ta keda papia na nos oido, bo ta hasiendo tal kos ku no ta bon. Anto hopi bia nos ta bisa, ai no, mi ta sigui un binchis aki mi ta stop. E ta bisa bo ta pa nos mes bon pasobra asina ku nos keda bisa un beki, un beki, un beki, e ta stop di papia pasobra ora ku Beibel ta bisa e no ta keda lucha ku hende pa semper. Anto esei tambe ta importante pasobra e ta papiando ku nos, anto nos mester duna oido na loke e ta bisa. Yes, entonces segun bo ta papia esnan un ko a dal di mi ta bay kue un teksto pero la mi tòg kue e parti aki promé ku mi kue esun mi kere kue. Wak, awendia e ora ei nos por bisa ok, dus si Hesus tabata t'ei nos lo a aktua diferente pasobra Dios ta Dios mes papiando ku nos en persona. Pero Laga nos wak e e e e eigenlijk nos ta haciendo mesun ko ku nan a hasi ku Hesus, pero a traves di su Spiritu Santu. Nos a wak wak Lucas dieseis, por ehempel, versiculo 22, Lucas 16, 22. E ta bisa, si. Sa si un ruman lo kier esei. Sí, ya rumannan no ta keda ketu, so nos a papia hopi. Lucas 16, Rumannan 22. Ah, Ishma, ruman Ishma su man ta riba. Mi wak, ora mi djis, mi wak, 16, 22. Ruman Ishma ker a bisa algu? Ruman Ishma por habri su mic, nos no ta skucha si no, segun mi e mic a habri pero nos no ta skucha. Paso Steven ta papiando, mi ta ward'é kabe pasa. Ah, ya, ya, no, dal bai. Ta buskando e teksto. Mai e teksto si, 27 pa 31. Rumannan ta kere no ku e tempu ku Hesus mester a bini, na nan tabata sa, pero nan tabata ferwagt un rei manera un rei di mundu tòg. Nan por pensa un rei ta bini nanse pober asina. Nan a mira e kos over het hoofd heen en nan ta bisa, Awor den nos tempu no, kiko por ta un estorbo pa nos, manera ruman Sanders a bisa awor, kiko por ta un estorbo pa stroba nos di mira e realidat ku Hesus ta na kaminda, e ta hopi serka? Pasobra no tin nada nobo tòg pa sosodé, tur kos ta sosodé igual. E tempu nan a ferwagt un rei nèchi, un yu un yu un rei den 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 palasio, eh no no e style ku Hesus a nanse ei, pober asin. Awe kiko por ta e estorbo ku ta stroba nos di mira i sa ku bèrdat Hesus ta na kaminda, fuera di tur loke Beibel mes ta bisa, ora nos mira sierto kosnan ta sosodé, sabi ku e ta na kaminda. E stroba Porque men otro mundo. kos ta stroba. Mi por papia? Sí, nos wara ruman Ishma kaba. Sí, mi ta kla, mi ta kla. Ok, danki ruman Ishma. Si, ruman Warley. Sí, ami ta kere e stroming di mundu, e drukheid ku nos tin, mi ta kere por stroba hopi di nos. Tambe ta bèrdat. E ta bèrdat. Tambe ta bèrdat. Si ta un di nan, si, tambe. Anto, pero si bo wak tambe bon, si loke nan a paso nan a korona of nan nan a grita hosana hosana segun Hesus ta drenta pues nan kier a koron'é varios be komo rei pa medio di forsa tambe nan nan kier a push'é pa e bira rei mirando tur e konan ke e tabata hasi e milagernan pero e nan tabata mira ku nan Eigenlijk no ta tin e e kon manera mester ta, e palabra manera mester ta. Pero siendo pueblo di Dios nan no ta tin, nan ta tin tur e konosementu. Kiko tabata Sí. e mishon di Hesus riba mundu? Korekto, so e ta di e palabra. Si bo studi'é diligentemente bo ta bin hañ'é ku Hesus su reino no ta dje mundu aki. So Isaías ta bisa ku tin un sufri. E ta bisa ku pa nos kousa ta wòrdu heridá, matá. Ke men tur kos ta di e palabra, pero e focus dje hende ta otro kaminda. Bo, por ehèmpel, nan nan focus tabata ta ku nan komo pueblo, dus nan tabata wak nan nashon. Bo komprende? Si, si por ehèmpel ora bo wak Pedro. Pa wòrdu liberá tambe Sí. di sklabitut, tur eseinan. Korekto. Dus nan focus ta riba e kos temporal. Anto, Hesus, Pedro di ku Hesus, Dios, Dios libra bo, no por bai muri. Ki Hesus a bis'é? Bai for di mi, pasobra bo no tin bo mente riba e kosnan selestial. Ke men di e mente di e pueblo E mente di e lidernan i asta e disipelnan a wòrdu kontagiá ku esei, ku nan mente ta riba e kosnan terenal. Pero si bo lenke ku loke ruman Warley a bisa, e ta, bo ta bisa e ta e tin e ta kasi mesun kos, pasobra awendia nos tambe ta ku ku nos mentenan den kosnan di mundu no, mi ke traha pa mi tin un outo, pa mi tin un kas grandi, pa mi tin kas mueblá ku e kosnan di lastu lastu aña, dus e kosnan nobo, ultimo temporada ku televishon grandi, e lastu televishon, e lastu telefòn, ku tur e kosnan di mundu ku ta stroba nos. Ku ta stroba nos letterlijk, pasobra nos keda ku esun no, nos tin e telefòn nobo, nos ta keda den dje, den YouTube of kiko ta, sin bai na e palabra, por ta nos a pasa sinku minüt nos a bisa ta kla, pero esei no ta yuda nos. E sinku minüt ei, dies minüt no ta yuda nos pa nos bidanan por krese manera Dios ke. Anto p'esei ta e rekomendashon di Dios ta pa nos por bai den kampo pa nos por tin un bida mas simpel posibel, sin tecnologia mes, laat mi bisa asina, cosnan cu ta echt necesario lo por yuda nos pa nos pa nos por tin e relacion mas di acerca cu Dios manera Dios ta desea, pasobra di berdad Tin bia nos ke, pero e e telefon un notifikashon ta drenta, nos ta bai wak e, djei nos ta bai na e otro, na e otro, asina nos ta keda, anto nos ta keda dos ora riba e telefon sin a hasi nada produktivo, anto sin ku a hasi nada pa yuda nos bida spiritual. E ta kita nos mente hopi lihe. For di ban bisa for di e kos na lugá di nos ta studiando òf nos ta den orashon, manera Hesus ku tabata dediká orasnan, anochinan largu den orashon. Esei ta e ehèmpel ku el a laga pa nos. Anto ta asina e por a vense piká. Anto si nos keda den nos telefòn ku den e kosnan di mundu, nos ta keda kai den e piká pasobra nos ta bira vulnerabel pa e enemigu. No ku e ta e ta pusha nos, pero nos ta bai ta débil spiritual. Hesus por a vense pasobra e ta ta fuerte spiritual, pasobra e ta ta tur ora ku su Tata konstantemente den orashon. Anto esei ta algu ku mi ta mira ku ku nos tin ku pidi Dios yuda nos ku esaki. Pasobra maske ku nos ta sinta wak por ta un kos di komementu riba internet, manera ami riba YouTube. Ku bo ta keda hopi oranan riba dje ta bisa ta bon. Òf mi ta bisa ta bon pasobra mi ta sinti Spiritu Santu ta bisa mi no keda hopi riba e kona ei no ta bon. No ta tur kos ta komementu tampoko. No ta Beibel ta bisa ku no ku ta di kada palabra ku ta sali for di boka di Dios nos lo biba. Dus mi tin ku pone esei tambe un banda. Anto pa Dios yuda mi pa mi focus mas riba su palabra i ménos riba i mi ta bai drecha pa kome ke kon ei. Pasobra mi gusta siña kosnan di kushiná, di traha traha bolo ku e kosnan ei, pero mi ta bisa Dios yuda mi pa mi pone kosnan un banda. Dus mi ta mira ruman di Sotis ku ruman di Sherwin ariba, mi no sa kua ta promé. Mi sa. Laga nos duna ruman Sotis oportunidat ya komo ku ruman Sherwin a papia, enton despues ruman Sherwin ta papia. Bon ruman? Sí, mi ta hopi entusiasmá ku e les kon mi ta mira Sandra ku Steven huntu presentando e les, tremendo. Gloria Hermana, na esnan ku por forma pareha, forma pareha bin studia les huntu ku nos. Hopi great. Amen. Eh, mi a eh, tende e pregunta di Warley. Mi, mi por a tende un bia mas? No, Ishma. Kon bin e, e fariseonan no a mira e um, presencia di Cristo como Dios den nan tempu? Esei tata Ishma su pregunta, toch? Anto, e ora ei, ami ta kompañ'é ku e pregunta aki, anto si no tin kontesto e ora ei lo mi por aportá. Um, mi, mi pregunta ta asina aki. Um, nos ta trese almanan na Cristo awendia, iglesia nominal, sin presentá e santuario. Pero sin embargo, si nos ta usa e teksto, por ehèmpel, um, ku um, Hesus ta ta e Dios ku nos, Emmanuel, Dios ku nos, um, e, e, esun ku semper ta huntu ku nos. Anto e e hendenan ta bin, nan ta batisá. Awo, si por gana alma sin presentá e santuario, dikon tòg ta nesesario pa presentá e santuario? Anto, e pregunta di Ishma e ta kai tòg un tiki den e direkshon pasobra e santuario ta representá Kristu, e ta representá e plan di salbashon tambe, sí òf no? Sigur. Awo, e ta hopi importante pa pa presentá e santuario? Sí, mi ta mira ku sí. Pasobra akinan mi tin un sita promé um, mustrando kiko tabata e issue di e e fariseonan. E ta den Mateo 2, Mateo 16, 2 i 3. Mateo 16, 2 i 3. Laga mi kohe rápidamente. E ta bisa asina aki. Um, e ta bisa, man ta skucha? Sí, Mateo 12, 16, a 16. 2 i 3. 2 i 3. Sí, nos ta Mhm. skucha. Sí, e ta bisa, um, then the Pharisees and Sadducees came and testing him, him asked that he would show them a sign of heaven. He answered and said to them, When it is evening, you say, It will be fair weather, for the sky is red. And in the morning, it will be foul weather. Today, for the sky is red and threatening. Hypocrites, you know how to discern the face of the sky. M'a bai te tres. So eigenlijk tres tambe ta di. But you cannot discern the signs of the times. Anto e ora e kontesta ta asina aki. Wak, Hesus a yama e hendenan den su tempu? Akinan mi ta mira el a yama nan sin, el a yama nan hipókrita, el a yama nan hipókrita, el a yama nan sin disernimentu tambe, ku ta un otro un kontesta pa e pregunta ei, hipókrita, sin disernimentu, anto atrobe el a bisa nan ta sin disernimentu. Den versíkulo kuater e ta yama nan te asta malbado i un generashon adúltero. Awor, esei tabata anto den un palabra inkredulidat di e fariseonan. P'esei nan no a rekonosé Hesus komo e Lamchi di Dios ku ta kita e piká di mundu, pasobra Juan a bisa nan tòg, Seña di e lès djayera, kaminda Juan a bisa, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Pues si nan tabata studia e profesianan di e setenta añanan di e buki di Daniel, anto si nan tabata studia e santuario, anto e ora e Spiritu Santu lo mester a mustra nan huntu ku e testimonio di Juan e Bautista komo profeta pa e tempu ei, ku ta esaki ta e hòmber, anto ku e ta Dios. Pero nan envidia, nan yalusí, nan inkredulidat, nan hipokresia a pone ku nan no a mir'é. Awor, mi ta bai na un otro un sita ku Ellen G. De White a duna pa nos Adventistanan awe. Awe, nos ta bini den nos tempu awe. Anto, kiko ki ta abri pa mi? También, hermano, te busqué. Un por, Mi por ta tene. por ta posibel ku awe Hesus tin Juan Bautista nan, anto nan no ta wòrdu rekonosí. Exacto, Steve. Ja. Tremendo. Berdad, mi ruman stima. Anto tin Paso un wak otro aki. kos tambe, ruman. Ahí den tekst ei, na papiamentu, mi ta mira un hipócrita para skibí. No, pasobra ta manera a papia na kuminsamentu, no. E konan Well, ta tur sí. kambia pa hiba nos mas leu for e kas. Juist. Anto, Wak e ta bisa ki. Wak e hermano White ta pone ki. E cita ki ta hopi bon pa nos tene. E ta bisa, Or is it still true and now more urgent than ever before that all need a knowledge for themselves of the position and work of the great high priest? Otherwise, the inspired statement continues, it will be impossible for them to exercise the faith which is essential at this time. Ke men di, um, awe mes of mas, pasobra awor ko ta e ser aki, ta mas urgente ku den e tempu di e fariseonan, pa nos tur tin un konosementu pa nos mes di e propósito di e santuario, kual ta e posishon i e trabou di nos sumo saserdote eiden, si òf nò? Anto, unda e ta awe den e santuario, konforme e estudio di Daniel ocho djeskuater? E ta den e lugá san, unda ta? E lugá santísimo. E ta den e lugá santísimo, e ta limpiando e santuario, e ta limpiando nos bidanan, pa nos bidanan por ta limpi i perfekto, sin ploi, sin mancha, konforme Efesionan seis, pa e por entregá na su mes un iglesia puru i perfekto, sí òf no? Amen. Anto awor e ta sigui bisa bo. Otherwise, E e. Di otro banda, e sitanan inspirá ta kontinuá, anto e ta bisa, Ta imposibel pa nan pa ehersé fe kual ta nesesario den e tempu aki. Ke men di, si nos komo atventistanan kier sigui trese manera Steven sa bisa Mary and the Little Lamb, anto hopi alma ta drenta so be it. Pero bo tin ku sa ku en realidat ta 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 kasnan traha riba santu. Pasobra e hende no sa den ki tempu nos ta biba, e no ta atendé mashá ku e bèrdat presente, paso ya, nos sabi ku tur e konan aki tin ku bin pasa tòg. Anto nos no ta urgí pa e entrega total, ku mi ruman Brother Wing ta papia di dje tur ora, konfesá nos pikánan ta un sakrifisio bibu riba e altar pa e ami muri, tantu pa nos rèkert. por ta bon ku Dios den shelu. Anto mas ainda ku probashon ta bai sera. Nos a komprendé? Ta p'esei mi ta mira ta esensial pa kontestá e pregunta di Ishma, hipokresia, falta di fe, awe den nos tempu compromise ku gobièrnunan i polítika i e komunismo, e kos ei ta pone ku e santuario no ta wòrdu habrí den e misanan atventistanan awe. Anto di otro banda bo ta stroba e hende, kiko bo ta hasi dor di e kos aki? Bo ta stroba e hende di ehersé e fe ku e mester tin pa e por para firme den e tempu esensial aki. P'esei mi ta apresiá e buki aki, anto mi ta apresiá kon nos ta bai den su profundidat. Danki. Sherwin, danki Solis. Sí. Pa loke nos ta mira di e tempu ki ku nos ta biba den, un bia mas danki na e mensahe di tres angel, e bèrdat presente, anto i bib'é. Dikon? Pasobra esei ta tene bo kayente. E ta tene bo kayente. Alo, rumannan ta ei? Sigur, sigur. Ah, si, m'a mira un number. Si. E ta tene bo kayente, anto bo ta biba. Ta manera so te bisa, wak, den mensahe di tres angel, bo ta haña e santuario, bo ta haña tur kos ku ta pone bo Tur dia na rudia, Señor, yuda mi. Señor, salba mi. Señor, mi mester di bo. Dikon? Ora ku bo no tin e mensahenan aki, e salu ku Dios a duna bo ta pèrdè smak. Tir'é afó numa. Anto esei a pasa ku e fariseo, saduseonan den e tempunan di Señor. Ke a pasa ku nan? Hendenan aki tambe a apostatá tiki tiki bai den nan mes konan. Ta p'esei nan no por a ni mira e binida di e Mesías ku ta tin ku bin. Nada nan no por a mira. Anto t'esei ta pasando ku adventistanan di awe tambe. Mes mesun kos. Nan a pèrdè sabor, nan a pèrdè kredibilidat, tur kos. Anto e ora ei, kaminda e bèrdat presente no t'ei, no tin sabor. Bo ta keda e Laodisea ku Dios ta papia di dje. Pero ora bo tende e kosnan kayente, pasobra bo ta mira bo mes mester, bo nesesidat, anto e ora ei bo ta habri e porta di bo kurason pa Señor por drenta. E kosnan aki ta serio. Ta p'esei e tiki gruponan ku ta tin den e tempu aya di Hesus, ku ta e e wardadó di karnénan, e hendenan haña e mensahe. Pasobra nan tabata ta hendenan humilde ku Dios por a traha ku nan. Awe Dios yuda nos. Amen. I nan ta den kampo tambe. Ku nos wak den. Exactamente. Wow. Na di un parti ku Sandra tin den dje, a mi ta papia di e di di Hesus, dus papiando di Emmanuel, el a bisa mi a manifestá bo nòmber na nan, miserikordioso i piadoso. Laat pa rabia i grandi den miseri, den bondat i bèrdat. E amor ku bo a stima mi ta den mi i ami den nan. Nos ta mira ku ora ku Hesus a bini, nos bisa e santuario bibu ku ta kana bai bin ei, ora Hesus a bin, el a bin tambe pa manifestá su karakter. Bo ta mira ku e plan di salbashon, e santuario tambe, Ta bai kana hiba nos na ken Dios ta. Kende na un konosementu di Dios, na un konosementu di e nòmber di Dios, e karakter, so nan a tende di Dios, pero awor nan a mir'é. Awor e ta meimei di nan. Dus e meun tèmpel, e meun santuario awor, ku tabata ke men e santuario ku tabata un voorbeeld traha, un kopia, awor e santuario mes ta kana bai bin riba pia, ku ta real. Ku al final ku ta bin entrega su bida, ku al final ku ta manifesta e e karakter di Dios. Ke men, dus di otro palabra, ta tin un rechaso di e santuario, e mensahe di e santuario tambe den e tempu di Hesus. So nan a rechasá e mensahe. Ta úniko kos ku nan a keda mantené ta e parti djafó ku nan ta e pueblo di Dios. That's it. Pero e mensahe mes dje pueblo, tamen ku nan mester tin komo pueblo, nan a rechas'é. Anto mi ta mira un paralèl awe, mesun kos ku nos tamen komo pueblo, nos ta yamá i tin e mensahe, pero den wèrkelijkheid E mensahe por mayoria a wòrdu rechasá. Dus nos por lift up e Sabat, lift up e santuario, lift up mensahe pro salú, tur e tipo di konai, pero den su realidat el a wòrdu rechasá. Den práktika. Den su práktika, sí, el a wòrdu rechasá. Esei mi kere bisa. Bo tin un man. Sí, ruman, ruman Sote, segun mi. Sí. Steven, locual cu bo ta bisa ei ta tremendo. Anto e ta complementa tur e remarkenan cu a bin dilanti. Pero mi kier a coge un ehempel practico di con awe nos ta predica zogenaamd e evangelio. Anto pa falta di comprondemento di e santuario nos ta aplica e instrumentonan den e santuario i e Bijbel den un forma robes. Mi ta kòrda ku djadumingu meinta pa kasualidat bo a manda pa mi un pida di e video kaminda un pastor hopi elokuente por sierto tabata prediká tokante di e arka. Bo ta kòrda? Sí. Mi sa ku bo tine, Steven, pasobra por ta ta bon pa nan wak. Bo tine, bo ka share. Sigur mi ruman Sineca tambe a a share den su status awe me. Sí, Awe anto, meinta. aha. Mi wak na un ta. Bo manda pa mi to? Of no? Lo ta. Ku bo, ku bo pone Steven ta hopi great. Vale, Pasobra vale. nos ta un ehempel práktiko di e komprondementu robes di e santuario. Wak santuario no, mientras ku mi ruman Steven ta wak e, mi ta mira ku ta e presensia di e Spiritu Santu mes ta habri bo mente. Tin un misterio den e santuario. Manera bo a bisa awor ei, Steven, pa nos yega na un konosementu mas profundo di Dios. Sí. Ruman ta play? Nos a kansa den e arka, nos a kansa den e arka. Pero kiko pa hasi, mi ruman, si bo sali for di e arka, ta pèrdishon tin. Pasobra e ta bisa nos ku miéntras tantu nan tabata den e arka tabata tin salbashon. Miéntras tantu ku nan tabata tin den e arka, nan tabata safe. Awor nos por bisa, Mi a kansa di tur e hipokresia den iglesia. Mi a kansa di esaki. Mi a kansa di esaya. Nan ta papia riba mi. Nan ta bisa mi esaki. Nan ta bisa mi esaya. Pero mi ruman, no importa, pasobra no Dios ta trata di santifiká nos. Dios ta trata di moldia nos. Anto e ta bisa nos, Keda den e arka. No importa kuantu tempu bo tin ku keda den e arka, pasobra na final lo tin gloria. Amen. Sí. Awo kua de arka nan awo? E Exacto. No, e arka nan no, nan bisa e arka, ke men arka so tin. Veinte kos. Awo, e kos ta hopi, e ta elokuente, e ta kausa emoshon, nos por a tende e amennan. Pero e maner, ora e ta papia di e arka, mi ntende sermon kompleto, pero pa e pida ku mi ta tende aki, e ta referí na e arka i anto e ta menshoná iglesia. Anto e ta bisa ku hopi bia nos ta kansa den e iglesia pasobra nan ta kritiká nos, anto nan ke men bo no ta sinti bo bon mas den e arka, pero keda den e arka, keda den e arka pasobra final ta gloria. Ke men ami for dje pida aki, m'a komprondé ku e ta referí na e arka komo e. Iglesia, sí òf no? Institushon, e institushon práktikamente, pasobra iglesia no Um, sí, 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 no sí. forma iglesia, pero nan ke men di e nòmber bou di e ka e Organisashon. gebou anto, e gebou. Anto, Organisashon. E organisashon. organisashon tambe, ke men e struktura. Juist. Um, pasobra um, ora ku bo mira e invitashon na e sermon, bo ta mira un barku grandi. Anto nos sabi ku e um, informashon aki a bini di... Sí, Samuelito. E informashon aki a ta un kos ku a bini for di konferensia general. Pasobra ta nan tin awor aki e logo di e barku ei, pa bisa tur adventista ku ta den e barku di organisashon, struktura, building, nan mester keda. Sí òf no? Sigur, Ke men, ke men purposely, ku propósito, e intenshon ta pa tene rumannan den e iglesia, den e, I'm sorry, den e organisashon, den e struktura bou di e konferensia general. For di dje, nada no ta sirbi, ta e den e kos mester ta. Pero awor mi ta bai kue un parti ku mi a haña, mi a pone riba tròmpèt tambe. Te bai habiele pa nos comprende kiko ta e arca. Um, sí. E ta bisa asina aki. According to Ellen G. White, both the heavenly and earthly arks of the covenant and by extension Jesus represent the mercy and justice of God in the plan of salvation. The original Ten Commandments, housed within the heavenly ark, and over which sits the mercy seat, are symbolic of God's law. Christ's intercession before this ark symbolizes how his atoning blood provides a way for God to be just while still saving repentant sinners. The arks also point to Christ as, as refuge and salvation, similar to how Noah's ark offered protection from the flood. Anto, et, et, aki nan bo ta haña e nifikashon real di e arka. E ta bisa di akuerdo ku Elena G. de White, tantu e santuario den shelu, um, dus e santu, e santísimo, e, e, e santuario real den shelu, i esun riba tera, i e arka di um, pakto, esun riba tera, um, i pa ekstenshon Hesus. Dikon? Pasobra e arka ta representá Kristu Hesus, tòg? Nos tur ta di akuerdo riba e punto ei. Kiko e ta representá? E ta representá e miserikordia, e ta representá e hustisia di Dios den e plan di salbashon. E no ta representá un organisashon riba e tera aki. E no ta represent'é. Anto sigur no un organisashon ku ta den e komunismo ku Roma. Si esei a sosodé den e tempu di um, si nan a bai huntu ku e amonitanan òf e konan ei, ta kandela pisá lo ta tin den e den e santuario ei. Dios lo a kima tur kos, pasobra e no ta permití. Anto awe sí, Elias a mata nan, Elias a mata nan tur. Awe N ta mata, ta p'esei ta sigui hunga e wega di playing church. Anto e ta bisa, e um dies mandamentunan original ku ta den e arka di shelu i riba kual tin e asiento di miserikordia, manera nos a studia ayera, ta simbolisá e lei di Dios. Anto awor, Kristu su interseshon, na e lugá kaminda Kristu ta i mester ta den nos mente, E konosementu ku nos tin dje tempu kual nos ta biba, ate aki. Kristu su interseshon dilanti di e arka ta simbolisá kon su sanger, sanger di ken? Sanger di Ted Wilson òf di kon yama e meneer nobo ku a bini? Er, Erton, Erton Koller. Sanger di Erton Koller ta proveé un kaminda di salbashon? No, yu. E ta bisa, His atoning blood. E sanger provisional di Kristu, ku ta e úniko ku por salba hende, ta proveé un kaminda pa Dios pa e por ta hustu, pero tòg ku e por salba pekadornan arepentí. Ta Hesus ta salba, no ta yun otro. Anto ta bisa bo e arka. ta apuntá na Kristu. Ke men e arka ta representá Kristu komo lugar di refugio i salbashon. Meskos ku Noe su arka a ofresé protekshon for di e e flood, ke men e overstroming di e awanan. Anto kinan e ta mustra bo kla kla ku Kristu ta e arka. E ta e refugio manera e tabata pa Noe, awe Kristu ta nos refugio. Den tur e kosnan ku ta pasando, apostasia, tur e konai, Kristu ei den nos ta skondí, ei den nos salbashon ta, ei den nos fe ta. Anto e pastor ta prediká kos kompletamente eróneo. Rumannan a komprendé? Sigur, Amèn. sigur. Sigur, sigur. Ta hopi importante manera ruman a bisa ku nos arka ta Hesus. No importá na unda nos ta, ku nos ta na China òf na Afrika, ku nos ta nos so, pero ku nos sabi ku si nos tin un relashon íntimo ku Hesus, te ora ei nos ta nos por wòrdu salbá. Di otro manera nos por ta den organisashon sintá masha bunita tur djasabra, sin hasi sin tin un relashon ku Hesus, anto nos ta pèrdí. Amen. Esei nos tin ku wak pa nos relashon ku Hesus ta un relashon berdadero. E tupé. Ruman Toti su mic ta abrí. Sí, ta di un, ta di un teksto mi kere lese ora. Bo ta kòrda tòg? E di Lukas 16. Anto e ta bisa na versíkulo 27, I el a bisa nan, Anto mi ta roga bo, este hòmber riku, Tata, pa abo manda mand'é na e kas di mi tata, pasobra mi tin sinku ruman hòmber, pa e spièrta nan, pa nan tambe no bin na e lugá di tormento aki. Ma Abraham a bisa, Nan tin Moises i e profetanan, laga nan tende di nan. I el a bisa, No, tata Abraham, ma si un hende for di e mortonan bai serka nan, nan lo repentí. Ma Abraham a bis'é, Si nan no skucha na Moises i e profetanan, nan lo no wòrdu konvensí tampoko, maske un hende lanta for di e mortonan. Ke men di e kos aki ta hopi serio, pasobra den e parábola aki e ta bisa ku ani maske morto lanta, Nan no ta bay wòrdu konvensí, enton papiando e ora ku nos ta bisa kon nos ta rechasá Kristu. Pero esaki tambe el a sosodé den realidat tambe, pasobra pa kolmo Dios a lanta Lázaro ku pa kolmo tabata tin e mesun nòmber, Lázaro. No, so esaki no ta e Lázaro di No, e no ta Betania. e Lázaro di Betania, pero esei mi ke men, Hesus a lanta Lázaro. Sí. Anto kiko nan ker a hasi ora ku Hesus a lanta Lázaro, ruman di Maria ku. Mata Lázaro bek. Ke men di kiko nan a hasi? Nan no a kere. No. Ke men di ni maske, manera Beibel ta bisa, ni maske ku un hende bin for di morto, nan no ta bai kere. Ke men di esaki, e parábola aki bo por bisa, bo por kompar'é Pasobra el a bira realidat tambe, tabata un realidat ku a pasa ku Hesus a lanta un morto, anto tòg nan no a kere. Juist. Entonces e morto, hermano bai ta bisa ku e tabatin un evidensia pa nan ku Hesus ta Dios. Juist. Anto pa mata, òf nan bisa pa kita e e focus for riba Hesus e i aseptá e bèrdat, Atrobe den e mesun santuario nos a bai bek, ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Dus nan a kita e kaminda, Juan a bin drecha e kaminda. Hesus a bini komo e bèrdat. Bida. I sí, e bèrdat, el a duna bida, Lázaro a biba bek. Pero einan a mira nan a rechasá henter e mensahe di e santuario. Nan tabata tin e ritonan sí, Ku nan tabata bende, so kòrda bon, esei sí nan ta gusta, bende e bestianan. Juist, nan ta bende bestia den e marketplace, no, den iglesia. Anto e koe ta ta trese, sí, den e tèmpel, ta trese ganashi, dus esei sí ta bon. Sa bo, bo tin ku bin, bo tin ku bin ku bo sèn, pero nos tin ku kambi'é pa un otro un sèn. Sí, sèn di tèmpel. Sèn di tèmpel. Ke men di esei sí ta bon, pero e mensahe mes nos ta rechas'é. Ke men di Anteriornan ke men di e tabata evidente ku Hesus a lanta Lázaro, awor pa nos kita evidensia nos tin ku mata Lázaro. Mata Hesus. Anto nan ta buska modo di imaginá bo no es Lázaro a muri, nan ta buska modo di mat'é bèk. Awor, so Lázaro ta un testigo. Awor, ta tin un mas ku ku mi kier a kue awor ei, ku e parti ei, sí, a te koe, ke men di Hesus a bin, anto nos a mira e mesun kos ta keda kumpli, pasobra den den Hechos dos, por ehèmpel, E e mesun evidencia ta bolbe bin, manera bo ta bisa esaki den e Lucas diesshete cu nos a lesa. E Lucas diesshete, mas e mortonan lanta, nan no ta kere tog. Anto den, of ta no, segun mi ta nega mi wak, e no ta dos, no ta Hechos dos, ta Hechos kuater. Pedro i Juan dilanti di konsilio. Sí, anto e ta bisa, um, sí, laga mi wak. Sí, a tege, ke men di, pasobra den versíkulo diesseis, e ta bisa, òf no, nan skue dieskuater, Hechos kuater dieskuater, e ta bisa, I mirando e hòmber ku a wòrdu kurá pará huntu ku nan, nan no por a bisa nada. Ma ora nan a manda nan sali pafó di e konsilio, nan a kuminsá deliberá ku otro, bisando, Kiko nos mester hasi ku e hòmbernan aki? Pasobra e echo ku un milager notabel a tuma lugá pa medio di nan ta evidente pa tur hende ku ta biba na Jerusalèm, i nos no por ninga esaki. Ma mir'é, ma pa e esaki no plama mas ainda den e pueblo, den pueblo, Laga nos spièrta nan pa no papia mas ku ningun hende den e nòmber aki. Ke men asta ora Hesus a muri, ainda nan ta matando e ke tu bai. E ta e ta befelo. E ta befelo. Ya, nos a tira rumannan. Kere nos tin ku kuminsá rònt af paso ora bai anto asina mes nos no. No, no, pues, ta djis na e sita so nos a para. Nos ta na djis na. E Ese pro. Mi ke Tio puntra, mi ke puntra algo chikitu. Ta tin um, kosnan di Laodicea den e arka mes mes? Di, di, den e arka di Laodicea? No, tabata tin kosnan di Laodicea den e arka mes mes? E arka literal. Den e arka literal no. Di Laodicea, segun mi, segun mi ta komprondé no. Oh, awor ta bisa mester keda den e arka ku ta e iglesia, tòg? Awel, awor e arka mes mes, den den e arka mes mes, no ta tin e kosnan ei ku ta tumando lugá dia pa dia den un un kaminda ku ta un iglesia traha ku man di hende, nan mor di bisa anto. Juist, juist. Sí, dat klopt. En ta klopt di ningun manera no, mi ruman, paso e arka ta Cristo Jesus, no ta un, no ta un gebouw ni ta un organisashon. P'esei mes Dios un laga niun kaminda skibí ku ta adventistanan ni ta pentekostal ni nada, pasobra Jesus ta loke ta loke ta laga pa nos ta ku e relashon ku nos tin kuné, p'esei nos obedensia na dje esei ta bai ta pone ku nos por ta salbá. Amen. Ora nos skonde bou di su alanan, pero no paso nos ta pertenesé na X organisashon. Pero loke tambe e ke hermana Wendy bisa ku e kora bon tur e kosnan a sosodé pafó dje arka eigenlijk. Men e fiestamentu, e bebementu, e krimennan, e inkredulidat, tur tabata pafó di e arka. Anto ora nan a drenta den e arka ta pasobra nan a kere, nan a konfia ku ta den tin salbashon. Anto ku ta representá Cristo e ora ei, ku nan a sigui Hesus na e momento ei, bandonando e mundu, sigui Cristo. Ke men eigenlijk, mirando akinan, p'esei mi a bisa bo ei, mi a para ketu riba e Salmo shete shete diestres fo'i komienso, pa bo mira ku e no ta un fout den tradukshon. E ta algu ekspres, pasobra dor di kambia ko'i, bo ta kambia henter e mensahe di e santuario. Ke men, manera Sotis a bisa un ora ei, e ta boutisá sin e mensahe di santuario. Ke men, den otro palabra, boutisá sin plan di salbashon. Ta komo bo salba sin e plan di salbashon? Ta komo bo salba sin Kristu? No, p'esei manera nos a bisa bia pasá ku hende ta keda kai kada bia den piká paso e hende no no ta komprondé ta kon e tin ku. Vense. E tin ku vense piká. Ku e tin ku haña viktoria riba e piká pasobra esei no ta wòrdu siñá. Ke men, ke men de otro palabra nos por ta, nos por ta bezig den iglesia sin ta bezig ku esun ku ta salba nos. Sin ta den e plan di salbashon, sin ta den e santuario, ke men ta gewoon un club nos a drenta. Get together. Sí, ente, ente voor de rest, ente make no sense, pasobra no tin, no tin salbashon. No ta trahando pa bo salbashon. P'esei ta e tristu, pasobra bo ta lanta tur meinta djasabra bai misa, djarason, djadumingu, pero bo ta bisa ta bo tempu bo ta pèrdè. So, wak. Nos tin dos man. Nos tin ruman Sineka ku ruman Dalis. Un kos den chikitu, wak. E, wak, nos no ta bisa ku e hende ta perfekto, e ta kla kaba. Pero nos ta bisando a lo ménos ku kaminda bo ta bai, bo ta haña e mensahe ku ta wake bo up, transformashon. Bo comprende? Dus e e no ku nos ta bisa ku bo tin un bai un kaminda ku un sèt di hende mare ta asini, ku tur hende ta kom, laga nos bisa tur hende ta 100% santu transformá manera ta shelu nan yega kaba. Nos no ta bisa esei, pero nos ta bisa si ku por ehèmpel bo a yega i bo ta haña e mensahe, e plan di salbashon ku ta yuda bo si pa yega einan. Anke ta un kresementu diario, sa, santifikashon, pero e ta bai si hibando na e e ko ku Dios ke logra den bo. Dus si e ko no t'ei, ta ki Dios ke logra den algu ku no t'ei? Si, I esei. mester tin, mester tin referensia na Dios, mester tin yo labia, manera ku ruman ta Amen. bisa. Amen. Sí, ruman, nos tin ruman Sineka ku Dalis, nos ta duna Dalis oportunidat di papia, despues nos ta bai pa ruman Sineka. Ruman Dalis? Mòru bon dia rumana, danki pa e turno. Danki. Mi kier mi kier a trese dilanti e lokual ku ta papia di kante santuario. Mi por konta di mi mes ku meneer Brother Siva ta papiando awoki, ami mi no a haña di mes e formashon mene mester ta, pero mi a kuminsá tende e santuario ke mester tabata ta un parti ku mi a kuminsá tende tur ku mi a yega na e palabra te ku mi a boutisá. Mi pregunta ta, normalmente tur pastor Tur ansiano o laiko esnan ku ta duna e hendenan ku bin nobo ta na santuario nan mester konosé. Nan ta prepará, nan nan tin hopi know-how di santuario pasobra nobo nobo ami a mak mi riba zoom ku un persona tabata duna santuario anto ku a ambia mi ta bisa ke otronan no sa Pero normalmente ora ku un hende ta bin nobo na Kristu, e e santuario awor ku mi ta komprondé ta esei ku nan mester ta e start kuné. Awor, esei tabata pasa den pasado i den presente awor aki? Pasobra meneer awor aki ta konfushon ta hinka, hasta esunnan di den pasado ta den konfushon, awor ki ta para ku esunnan ku ta bin awor aki? Ta comprende mi pregunta? Sí, e ta, e ta comprendibel. Mi ta bisa mi tin casi 20 aña bautisa, anto tempo ku mi a bautisa, mi a studia santuario sí, pero no serka pastor. Mi a studia santuario den Hubentud Adventista, ku serka un ruman ku tabata, e tabata ansiano di iglesia e tempu ei. El a trese e, ban bisa, ban studia e temanan di santuario. Pero ku mas studi'é promé ku m'a boutisá, no. Entonces e rumannan ku tin mas aña boutisá por bisa si nan por a hañ'é tempu ku promé ku nan a boutisá. Pasobra ami no a hañ'é promé ku m'a boutisá, m'a haña fe di Hesus. Anto despues m'a bai un kampaña ku tabata predikando revelashon, pero te einanan ke men no ku m'a hañ'é e promé sino. Pero e ta manera ruman Dalis a bisa, anto nos ta komprondiendo tambe ku esei mester ta e fundeshi eigenlijk. Ora bo ta bai studia ku un hende, e santuario, e ta un parti hopi importante pa nos por studia ku e persona promé ku e aseptá Cristo. So ya e sa einanan kon e tin ku kana, anto mi ta bisa ku e no ta bai faya, pero ku si e tene su mes fiel na Señor, anto e ta sigui e stapnan, E lo tin victoria riba piká, sí. Ruman, um, mi sa ku Ruman Dali su kontesta awor, su, su pregunta awor kontesta. Ruman Silva, bo ta kere agrega algo? Sí, no, mi di asin ki manera bo ta bisa sa ke me ta bin bek riba e mesun kos ke tu bai. Awor ke mi mes ta sinta pensa, segun bo ta papia mi ta sinta pensa dia ku ami a bautisa, mi tampoko no haña santuario. Anto, pero ya, Dios, ora bon tin caminda Dios den su misericordia e ta obra otro pa tog, pa tog trece nos, um, laat nos bisa cerca dje, ke men di un manera of otro. Anto tin milagernan ta tuma lugar, pasobra ya ami, lo bisa den cortico, sin tin conocimiento di nada dje con aki, Dios tòg riba algun kos chikí a a a highlight. Pasobra eigenlijk ora mi a boutisá no tabata 100% riba e mensahe ku mi a skucha, pero e tabata, laat nos bisa, mas bien tambe riba e konvikshon ku mi a bin kuné promé ku mi a bai e kampaña. Dus ya mi a bin disidido sin skucha e mensahe pa boutisá kaba. Anto riba dje m'a bin skucha un par di kos si, bèrdatnan ku a wòrdu tesé dilanti, ku a yuda mi si den den laat nos bisa por a tuma e desishon, laat nos bisa di kua iglesia lo m'a skohe. Oko manera dus, pero mi ta bisa si, tin milagernan ku Dios ta hasi, pero eseinan ta kaso di eksepshon, ke men nos no mester Skip tòg e echo ku Dios ta Un rato, ama. Ruman Dali, sera bo mic un rato. Sí. Sí, e echo ku Dios ta yama nos atenshon awe ku nos tin ku hiba e mensahe dje forma aki, e ta nesesario sí. Bo komo manera tin bes bo ta bisa, Wak, tin hende Ma bai hopi campaña, anto tin be tin tin bia bo den wene ta sali for dje banki tene man di esun bis'é ban dilanti ban dilanti, despues esun ta bin tene man di un otro hende, Dios ta bisa mi bai dilanti ku bo, bai dilanti, e niu hendenan ta bautisa na gran escala, pero uiteindelijk niun no haña niun mensahe. Dus un tin un kos pa tene nan den fe. Un kos pa pa hou nan vast, a ménos ku nan mes bai investigá pa nan mes. Oye, dus, nos no tin ku konfundí loke Dios ta hasi komo milager, komo, nan bisa ku nos deber komo yu di Dios. E deber t'ei, i Dios su miserikòrdia tambe t'ei, pero esei nos no por hunga kuné. Ok, lami laga Dalis. Hermana Sineca ta tin. Sineca, no? Sí, so ruman Prome ku Dalis bo stan, prome ku bo stan sigui, ruman Solo tambe hasi un un opmerking via di chat. Kòrda riba e pidi. Bon? Sí. Ah, wel bon. Bon. Ta ke, sí, pero Dalis. Su ne, Sine, Sineca ta, Papia, toch? mi sa ku ruman Dalis su kontesta wòrdu kontes, su pregunta wòrdu kontestá. E ta ok, herman Sí, Dalis? danki pa bo stan kontesta. Ok, laga ruman Sineca sigui. Ok. Sí, hermana Sineca. A ver si. No, Sineca ta ahí. One, two, test. One, two, test. Ok. También ku Sineca ta bringa pa abri mic. También ta bringa pa abri mic, mi ta djis touch un pida, anto ora bo bin abri mic, papi numa, hermano Sineca. Sí, ke men di mi rumannan e konan ta serio, ami ta mir'é ku e mensahe di santuario e mester wòrdu presentá. So otherwise ta poko kristian swak bo tin ku no a komprondé nada. Pues e djis un dos tres bèrdat, nan haña e bèrdat di e sabat, òf nan haña sa ku sabat ta eksistí, nan sa ku e mortonan no ta hasi nada, etcetera. Ta un par di pida bèrdat kual ta bon pa bo tin den bo package. Pero e kos mes mes ku bo mester tin, ku ta e plan di salbashon, kon pa haña viktoria, kon pa vense e karakter di Hesus den bo, Kristu transformando bo, ke men e e preparashon pa shelu mes, hopi be esei ta ousente. Anto, ami ta mira tin ora manera, mi ta mira e asina aki, mi no sa si mi ta Rumannan por yuda mi den e koi, pero ami ta mira e koki ta manera un wega politico, den un sentido cu bo tin diferente bandera, diferente partido, anto partido tal ta bisa cu e ta miyo paso kico torno boli, partido tal ta bisa e ta miyo paso e ta bay drecha e cayenan cu partido tal no haci. Esun ta bisa, No, ami ta bai trapa salubridat paso nos tin un ègt un nesesidat di e koi. Otro ta bisa, No, skolnan ta e ko paso nos muchanan. Anto otro ta bisa, No, bibienda, nos ta bai traha riba bibienda paso mester di kasnan, tin hopi hende sin kas. Awor souiso esun ku mester e kas ta vota pa esun ku ta bai traha den e proyekto di kas. Nos e tin mester di un kas. Ke men mi ta mira tin ora den den denominashonnan tambe algu por estilo ta tuma lugá. Bo komprende? Anto mi ta mira ku anto p'esei e mensahenan ta manera nan ta. Pasobra si bo por djis trese hende den bo bèrdat òf den bo denominashon, Ba gana no. E ta mane e ta mesun go ku e saserdotenan ku ta bende bende e e ku e koi e animalnan den tèmpel. Nan ta wòri ku salbashon dje hende. Te animalnan tin ku bende. Bo komprende? Anto ora bo lesa den Deseado de toda la gente e ta bisa bo ku Hesus un di e rason dikon Hesus a bòlta e mesa Ta pasobra ora Hesus a wak kiko nan tabata ta hasi, anto mirando ku e mes ta representá tur e animalnan ku nan ta bende ei, i kon nan tabata mata e animalnan, e ta bisa bo sin miserikòrdia nan tabata mata nan. Bo por, nos rumannan por les'é den, segun mi ta den Desire of Ages mes. E ta bisa nan ta mata nan sin miserikòrdia, ke men di un forma kruel nan tabata mata e bestia, nan no ta tin kunes, sanger tabata wòrdu dramá di e animal, anto Hesus ta mira kon nan lo bai hasi kuné djis un ratu despues. Den otro palabra nan ta bende salbashon, ta modo di bisa. Sí, ke men e salbashon a bira un negoshi, ke men di nan no tin manera e pasobra e ta bisa bo den e, por sierto mi ta bai, nos ta bai touch e les ei un de un de djabièrnènan aki, mi tin e den tapara, anto e e den e les ei nos ta bai mira ku hermano bai ta bisa gewoon ke men nan bisa nan ta tin salbashon pa nada. En ta tin niun nifikashon pa nan. Anto Hesus a mira kon nan lo bai trat'é tambe ora su beurt yega. E men di e ta e ta si Sandra bin bek. Un ruman a ruman a Seneca su man un tei mas e lo no ta Da desea kuri di bai. papia mas. Pero awo e loke ku ruman solo a bisa riba i den chat ta hasi mi hopi kurioso pero no ta ami ta konta pero el a skibi esaki aki. Ami si a haña santuario via Pentecostal. Oh. Esei a keda hopi, m'a keda un tiki sorprendí. Mi, ami ta puntra mi mes ruman solo ku ta ta mes un kos òf ta un di desviante. Paso, ami ta promé dia den mi bida, promé bia den mi bida ku m'a haña esaki ta na Adventistanan. Awor aki den eigenlijk te hasta den e grupo. El a skibi tambe si el a haña tambe despues serka Via adventista, adventista. anto e ta bisa awor aki hopi mas komprondibel. Spiritu Yes. Santu a guia mi yega te akinan. Te akinan. Pero tog mi ta un tiki nieuwsgier, mi ta un tiki nieuwsgier, Kiko Pentecostalnan a bin kuné? Paso ku bèrdat mi den ta manera el a bisa ku bo a kaba lesa e pidi e ta hopi importante pidi tras pero mi ta nieuwsgier kiko Pentecostalnan ta siña paso wak mitá bèrdat ta brua hende. Sí, sí, sí. Ya, souiso bo ta mira tin algun di nan ta pone bandera di Israel riba Facebook mi mi a mira uno e ta pone bandera di Israel e tin e e candelario den su su background pone. Anto plus tin un di nan tambe ta bisa ku mester selebrá e e fiestanan, fiesta di tabernakel, ku kiu te na te na Kòrsou mes nan a subi kaya un bia den otro banda ku un marcha. Amen, asina mes. Sí, ta tin un marcha anto nan ta kana ku e e ke sa ta e arka nan ta tin, nan a traha, en yu den kaya otro banda nan a marcha. Anto esei ta nan santuario. Pero nan ta bisa. Pero no lubida ku Pentecostal no ta mil i un Pentecostal tin. Anto Sí, kaminda sí. ami a sali di e Pentecostal di Church of God of Prophecy, eseinan tabata Pentecostalnan antes ku tabata tene Sabat. Anto Ja. a bin un diskushon entre nan kese nan e misa parti den dos, esunnan Sabat a keda apart, anto e otronan a bai pa djadumingu. Anto Sí. ami a lanta di esun di djadumingu, ku kaminda mi no tabata sa ku nan tabata afiliá den Sabat. Sí, sí, bueno, hermana tin razón, boso tin, tin hasta uh, pentecostalnan ku tin dress reform. Amen. Pure A- a- con Asina ainda. mi a lanta, asina Sí. mi a lanta. Nan no ta Streng, bisti renchi. streng. No, Dus, nos tampoco ta bisti renchi, no ta tin magi straight, no ta mi juist. magi pinta cara, pero nan no tabata bedijbo e kosnan mene mester ta. Juist, juist, Was juist. no ta ku e escritura bisa mi an. Bijbel ta bisa esaki, pero bo ta kohe un versículo, un, un vers bisa mi, e termina bai kere un fácil. Ta p'esei Juist. nos hubentud a kuminsá rebeldiá, pero tòg m'a keda tene van er is iets in de Bijbel. Mhm, Anto mhm. esei a pone mi ku nunka mi no a kai fe dje palabra di Dios. Anto Juist. inderdaad manera um, uh, zus Glenda ta bisa, ora nos a haya santuario i nan ta bo ta kuminsá ta twijfel un tiki, bo ta bisa e konan ta bèrdat. Anto te ora bo kuminsá buska, asina asina mi a bai graaf in de Bijbel. Anto bo ta siñ'é, pero awoki e manera ku uh, um, ruman Soto a duna mi GPS aki, duidelijk, duidelijk. Mi di, hè, hè. Asina bo ta bisa letterlijk tambe, hè. Wauw. Tur e tempu, wak, uh, ta fin mi ocho aña mi ta den iglesia, hè. Fin mi ocho aña, awor mi tin 60. Dus pa bo sa kuantu aña mi tin, ta kana, ta graf. Nunka bo no ta yega na perfekshon, pero bo ta kana, graf, buska. Pero si e mensahe a wòrdu, si hermano lo hañ'é, lo laga un impakto otro tòg. Amen, Pasobra, amen. awak, anke nos ta bisa ku ei, boso kòrda bon, nos tin ku streif, te meen nos tin ku lucha pa yega einan, pa yega na e Yes, perfekshon, yes. pa yega na e Amen. transformashon, pa e, Amen. te meen e ta posibel i te einan nos mester ta. Pero si e mensahe no t'ei, no tin nada pa hiba bo einan, kaminda bo Amen, mester ta. amen, Dus ta amen. p'esei, hermano bai ta pone kla, e ta bisa e korekto komprenshon di e santuario ta e fundamentu di nos fe. Ke men di si no tin fe, si no tin santuario. Amen. Esei ta duidelijk, duidelijk. Juist, debe ser mi ta bisa, e ta bira Duidelijk, gewoon un duidelijk. club. E ta bira gewoon un, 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 un club, un algo ku bo ta afiliá na dje. Amen. Anto bisa ku nos club ta mihó ke otro club. Pero siendo Bo ku ta ho- un tin verschil den bo club ku e otro su Sí, club. sí, sí. Bo e ta mene un, un wegi bala, es Un wegi bala. Feyenoord kontra Sí, kontra sí, sí, e otro sí. netro, ve? Feyenoord kontra Ajax. Esun ta Ajax, esun ta Feyenoord. Yes. De Ajax ta defende Ajax, esun ta Feyenoord. Yes, yes. A mire, pero siendo ku den den Dios su pueblo no eigenlijk koe no mester t'ei. No. Dios su pueblo mester ta e lus, e mester ta Amen. salu. Amen. Anto nos a wòrdu yamá pa hiba e evangelio Amen. na e mundu Amen. pa e pasobra kòrda bon, Israel a haña e santuario, no pa e broma kuné i bisa ku nos tin e mensahe santuario, nos ta e pueblo, pero Dios a dun'é komo un object lesson pa nan por komprondé salbashon atraves di e símbolonan ei, atraves di e tipo, pa nan por komprondé e antitipo ku ta Hesus mes, anto nan awor por hiba e lus ei. di e realidat so ku ora bo nan a eksperensi'é den símbolo i awor nan a haña e realidat mes ku ta Kristu. Dus awor nan tin, ke men nan tin e lus kompleto di sal e e e plan di salbashon, Salbashon, yes. tantu tipo komo antitipo pa hiba pa e mundu. Ke no ta tin un mihó hen mihó pueblo ku ta Israel mes pa planta evangelio rondó na e nashonnan. Pero nan a faya di hasi esei dor di mata e mensaheronan, e profetanan, mata e Yu di Dios mes, mata e otronan ku a bin despues, i finalmente aprobashon a sera pa nan komo pueblo. Dus awor e mensahe ta bai otro kaminda, piedranan lo bai papia. Amen. Boso, boso a faya di hasi e kos. Anto awe ta men ko, Dios ta bai lanta piedranan aki ai, nos no sa di unda nan ta bin. Dios ta bai lanta nan si, dunando nan tiki tiki e lus aki, e lus aki. Te ora nan join mane Pedro a join Cornelio, of Cornelio join Pedro pa e haña e Spiritu Santu. Asina nan ta bin join e fiel Adventistanan pa haña e toke final dje bèrdat, pa nan zona e trompèt, dus den otro palabra, dal e gritu duru tur kaminda, anto hopi dje esnan ku ta den e pueblo lo kai afó ora ku esnan dje afó bini bin tuma nan lugá. Dus, Amen, amen. e ta un kobi hovel. Mi tin mi ruman, de Sherwin. Sí, danki rumannan. Hopi interesante e a gusta di tende e testimonio di hermana Solo ei. Pa bo haña un idea tambe kon e tabata bai den e Pentecostalnan, no? Sí. Pero e ta bisa, Hesus a bisa e tin karnénan ku no ta di e tou aki, anto e lo, nan lo tende su bos i nan lo bin. E lo keda un trupa i un wardadó. Awor, e ta tin un pregunta hoy tocante di e santuario como mensahe den iglesia adventista. Anto, Steven a papia di con e almanan ta bini aden. Nos tambe a enfatisa hecho cu almanan ta biniendo aden sin e conocimento di e santuario. Anto, ta con bin? Awor, akinan mai un sita kaminda e ta bisa, wak, di mi mes mi tabata kòrda ku na aña diesnuebe sinkuenta i shete, mi no sa ku bo ta kòrda e e sita, e e e e no e ta e no ta un sita, e ta un aspekto históriko di e desaroyo den Iglesia Adventista. Evangélikonan a bishitá Iglesia Adventista su teólogonan pa desafiá nan riba e kreensia di e santuario aki. Anto pa e Iglesia Adventista no a keda un sekta i pa e por a bai pertenesé na e religionnan den mundu, nan mester a rechasá e doktrina di e santuario. Anto nan a hasié tambe. Nan a toentertijd nan a rechasá den su esensia e doktrina di e santuario komo e fundeshi di nos fe. Eigenlijk di e shete pilarnan, Hermano White ta bisa ku di e shete pilarnan ku Iglesia Adventista ta ta fundá riba dje, e santuario ta esun di mas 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 importante. Awo, um, akinan den e sita, e, e, e ta purba bruá bo un tiki, pero si bo ta un, si bo tin discernimento bo ta kapt'é si. Wak ke ta bisa aki. Ningun iglesia evangéliko kristian no a pone adventistanan pa ninga e doktrina di e santuario. Sinembargo, algun evangélikonan a a challenge e doktrina pasobra nan a mira ku 1844 tabata un fabrikashon di un doktrina ku a bini despues di e gran desapunto pa splika esaki. Nos a komprendé? Ke men nan ke men, e evangélikonan ta ke men di ku ta dor ku Hesus no a bini na 1844, anto awor nos a bini ku un plan B pa bisa ku no ta den e lugá santísimo Hesus a drenta. Anto, mientras ku, anto e ta sigui bisa, mientras ku e atventistanan generalmente no a bandoná nan doktrina di santuario, pero e krítika ku a bin di pafó di sierto evangéliko, scholarsnan evangéliko, manera, anto ta menshoná nòmber di Walter Martin anto ku Donald Barnhouse. Nan tabata hopi klave pa a guia na diskushonnan interno ku a trese and a perceived protestantization. Ke men ku otro palabra, Walter Martin, Donald Barnhouse a bini ku asina tantu obheshon i ningamentu di e doktrina di santuario aki den e teólogonan atventista di e tempu ei ku anto e akinan nos por mira kon e e jezuitanan a kuminsá drenta meimei di nos. Anto akinan atventistanan a kuminsá wòrdu bira protestantnan sin doktrina di santuario. Nos a komprendé akinan nan a man'é, ok, ban bira protestant, manera Steven a bisa, ban hunga e futbal, wak kua dje partidonan aki ta mas potente pa hinka gol, sin konsiderá ku e gol ke keeper, e e e gol sin keeper ta e santuario mes. Anto nan a neglishá e ora e doktrina di e santuario. Anto algun, e ta bisa algun adventistanan a kuminsá de-emphasize, ke nan no ta ta pone mas mas e importansia riba e doktrina di e di e santuario. Anto akinan nos ta mira ku loke te hasta un buki e guy aki a skibi, Walter Martin, The Truth About Seventh Day Adventism, ku ta oponé e doktrina di e santuario sugiriendo ku e ta un kalkulashon profétiko eróneo, fout, tokante di e desapunto di diesocho kuarenta i kuater. Pero atrobe, rumannan, nos tin e profesianan. Pasobra hermano White ta bisa ku wak, te asta den su tempu ta tin rumannan di paden i di pafó ku a purba basha abou e doktrina aki, pero nan no por bash'é abou. Nan no por bash'é abou niun momento so, pasobra e ei ta ei den, manera Salmo shete shete diestres ta bisa, ei den e kaminda di Dios ta, ei den e plan di salbashon ta. Anto awor nos por komprondé dikon, pasobra mi ta puntra mi mes, tur e hóbennan Nos yunan ku a desviá for di e mensahe, Ruman Steven, si e doktrina aki tabata wòrdu studiá, presentá na e muchanan den e klasnan, e muchanan aki lo ta tin e simia di e evangelio di Kristu Hesus plantá den nan kurason. Nan lo no a bai. No, no, Anto no, mi ta no. pidi Dios yuda nos pa nos no ta, pa nos por trese e avivamiento i e reforma awe den nos pueblo, tresiendo e mensahenan aki, rumannan. Juist, ke men mester tin un revival, pero di e, e, e mensahe bek. Berdadero piedat, juist. Juist, manera ta bis'é, berdadero piedat, un avivamiento de la verdadera piedat. Ke men di e mester bin bek, Pero bou di e mensahe bek, dus manera ta bisa den Isaías, e pueblo ku ta drecha e kibrá den e muraya. Ok, dus awor ke gon a klaba un pida klabu, dus bo sa manera un glas kibra bo ta pone un tabla klab'é pa tap'é, pero e glas a keda kibrá. Pero no, mester drecha e glas mes, drecha e muraya mes, samente buta piedra ser'é di ser'é, anto E no ta bai tuma lugá gewoon, ta aki aya Dios ta bai lanta piedranan pa bai bai sera e muraya ei bèk. Dus e kòke ta bai ta un desafio hopi grandi, e kòke ta den man Dios e ta pa bai lanta bèk e tèmpel den tres dia bèk, Dios ta hasié den un tiru, pero e ta bai hasié si ku su fielnan Pa lanta bek e mensahe aki di e santuarios. Nos ta mira ku e mayoria a mingele, a rechasele, a pone un banda, pero awe Dios mester hendenan strong pa lanta e koe bek, so e no ta wega, e ta eksigí persekushon, e ta bai eksigí ku nan ta bai label bo, e ta eksigí ku nan ta bai persiguí bo. Paso e santuario, e mensahe berdadero di e santuario, e ta kompañá ku su práktika. E, Amen. paso e no, e no ta gewoon un mensahe pa mensahe. Bo mane, e ta un mensahe pa práktika. P'esei mi a kue hoy, e hendenan tabata hasi negoshi den e tèmpel, sí, nan tabata den e tèmpel, sí, nan tabata bende Kon mi koi? E bestianan pa hasi e sakrifisio. Me e ko ta tuma lugá, pero no manera mester ta. Right? Dus e mensahe t'ei sí, pero e no t'ei, ei mes e no t'ei, i e práktika tampoko no t'ei. Pasobra si nos siña awe, si un grupo ta siña ku nos no ta, nos ta bai ta pekando te Hesus bin, ta signifiká ku no tin santuario. Exactamente. E men, e mensahe no t'ei, Ni den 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 mensahe, aki aya hende ta predik'é si, pero e no t'ei den su totalidat komo pueblo, anto tampoko e no t'ei komo práktika den e pueblo. So bo mester por mira evidensia di hendenan ku bo ta bisa, no, bon ya, aki aya por tin un hende, pero si si mi djis ku e djis un teksto chikitu, pasobra mi tin kore bai, mira mi ora, Hebreonan, Hebreo, Hebreo, Hebreo 11, si nos djis wak kinanan, e ta bisa, ke men Dios ke tin testimonionan, e testimonio ei ta bin solamente dor di e mensahe, dor di e aseptamentu di e mensahe di e santuario. E ta bisa, Hebreo 11, 5, Pa medio di fe Enoc a wòrdu transladá pa e no mira morto, I e no a wòrdu hañá, pasobra Dios a translad'é, pasobra el a optené e testimonio ku promé ku el a wòrdu transladá e tabata agradá Dios. Kemente nan nos tin un yega, e santuario ta hiba nos den e setting di agradá Dios. Honesto, nos a muri riba e altar, nos a laba nos nos pañanan, of mihó bisa nos a laba, kita e shushedat, nos nos a demostrá públikamente ku nos ta sigui Hesus na e laba mano, nos a drenta, kome di su palabra, kome di e pan ku ta representá Cristo tur dia. Nos ta n'e altar i sensia, e bida di orashon. Nos ta yenan, yená ku e Spiritu Santu, shete kandelario, e e poder total di e Spiritu Santu den nos, i nos ta drenta den e lugá santísimo, pa asina ei nos nòmbernan, nan bisa nos ta den e presensia di Dios. Te men, e santuario mester bira bibu. E mester bira bibu. E no por keda na djis e mensahe so riba su mes, teoria, pero e tin ku bira un realidat. Anto mi ta kere nan Dios ta wardando nos yega. Pasobra hopi bes nos tin e mensahe di e santuario, anto nos por present'é bon, pero e hende ke mira e e e Ruman Steven, sera e mic di ruman Vivian pa nos, paso el a bira mucho bochinche. Yes. Juist. Ke men di, djis djis pa mi resumí, dus mi parti anto, mi sa mi ta laga Sandra sera, si. Dus loke ta pasa ta rumannan, loke Dios ta buskando ta no solamente un hende ku bo present'é bon, Ok, pero e por presenta e mensahe bibu i direkto, ke men di den den teoria i práktika. Anto e nanan, mi ta bisa Señor yuda kada un di nos, pasobra nos no por bati riba nos pecho bisa nos a hal hal e kaba, pero nos ke hal e si. Anto ki bunita ta si nos por presenta e santuario ei den teoria Bon spliká, pasobra nos tin tur e materialnan, pero tambe ku nos por present'é komo testimonio manera Enok. E koi ta bai dal, mi rumannan. Esei ta bai bira e mensahe ku ta bai klaba mes mes, pasobra nan ta bisa, E e ta un ehèmpel bibu aki. No ta berdad? Bo ta kòrda e teksto ku nos a kue? Kaminda Hesus a bisa, nos a kue siman pasá djabièrnè. Kaminda Hesus di ku na ora el a mira Nataniel ta bin, e di, Ata un berdadero israelita aki, den kende no tin mentira. Ke men, mi ruman stimá, laga nos hasi hopi orashon pa Dios yuda nos biba kon aki tambe. Anto pa nos, pa nos por buti martin net riba e clavo. Ruman Steven, mi Steven. man bisa. Esei mi Steven, ker a nan bis'é. tin Sí, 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 meneer Sí. Heimer. Esei mi ker a Heimer? bis'é. Ora mi ta tende Steven ta papia, mi no ta isa man pa papia ku ne. Bon, ma isa man. E lokual ku Steven ta bisa tin rason, bo te den práktika di nos bida, por ten por mira, pero lástima mira na Kòrsou, nan a batisá dos gai, a batisá shete hende na Kòrsou. Esei tambe nos tin ku hasi anto prediká e evangelio di Kristu, Hesus. Juist, juist. Sí, sí, m'a mira nan a bai Anto, Kòrsou. Sí. Sí, e gai koló kòrá anto ku otro un gai. Sí, sí. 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 A batisá shete hende. Anto, anto e puente di santuario tambe ta un les hopi importante pa nos studi'é tambe. Sigur, sigur. Sí. Sigur, sigur. Sí, Sí, e hopi maar dank. belangrijk, bèrdat? Dank u wel. Nos keda den orashon, bèrdat? Pa Dios por yuda nos, pa nos por biba ku nan aki. Un bolaga. Ku nan aki, nos no por laga nan teoria so. Sea, bin papia nan so, anto sin bo te den práktika. Bo un manera, mi ruman? Juist, juist. Dios yuda nos. E koi ta bai bira e testimonio ku lo bai buta e punt riba e i. Oh, manera? Living example. Yes. Sí, nos ta bai sera, mi rumannan. Jammer si nos a keda na kuminsamentu di e les. E tin hopi kuminda. Anto nos tin ku studi'é. Mi ta kere ya los lo ta bosnan lo sigui studia djaweps, mañan. Pasobra ya awe nos tin ku sera. Anto nos lo sigui tambe próksimo otro siman. Mi ta gradisí tur e rumannan ku por a partisipá den e les. Tanto Steve, bo por a resa ku Samuel pero Sí. Danki na tur esnan ku a partisipá, tanto aktivo komo inaktivo. Anto nos ta enkurashá rumannan pa sigui studia e les. E ta hopi importante. Anto studi'el ku e komentario bíbliko i tambe ku e spiritu di profesia. Mane e parti ku m'a saka, m'a saka foi Deseado de toda la gente, Desire of Ages, kapítulo 1. Anto hopi bia por ta rumannan no sa unda boso rumannan tin ku busk'é, pero ruman por nan por search riba Google. Ban bisa Dios ku nos, m'a search Dios ku nos Ellen White, anto el a duna mi e parti ei. E ta mas largu, pero ya no ta tin tempu mas pa les'é. Pero mi ta enkurashá rumannan pa les'é pa boso mes, pasobra einan boso ta haña hopi kuminda di kiko ta Dios ku nos. Anto kon bunita e ta splik'é. Bon rumannan, nos ta keda te akinan, anto nos ta bisa te mañan ku Dios ke. Mi sa ku ruman Sotis t'ei ku ke bisa algu. Sí, danki rumannan. Nos ta apresiá realmente e aporte awe mainta. Anto nos ke enkurashá mas rumannan ku ke tene klas. Esei lo ta hopi balioso. Ku nos tin mas personanan ku ke fungi komo guianan pa e les. Danki hermana Sandra. Danki na bo esposo ruman Steven tambe. Dios sigui bendishoná boso hogar grandemente. Amèn. Danki. Gloria na Dios. Sí. Si hermana por hasi un orashon pa nos sera, anto mi ke check si ruman Dalis t'ei, anto si e tin partisipashon ainda pa 13. Dalis? Let me just check. Si no, nos ta sera ora ku nos kaba ku orashon. Dalis? Sí. Dalis? Ok, nos ta ora. Sí. Si mi t'ei, kaba ora mi ta papia. Ok. Awèl bon, nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata di amor, nos a mira e importansia awe mainta, Señor, di e santuario, Tata. Kon bo por a proveé di tur manera, Señor, pa bo ta serka nos, Señor. Pa bo por a revelá nos, bo Tata, aki na tera, Señor, pa nos por a skucha bo, Señor, i ku te ainda nos ta skucha bo a traves di bo Spiritu Santu, Señor. Tata, yuda nos, kada un ku tabata den les. Pa nos por sigui skucha e bos di Spiritu Santu. Pa e por sigui konvensé nos di piká, hustisia i huisio, Señor. Pa ora ku nos ta hasiendo algu ku no ta yuda nos den nos bida spiritual, pa nos por stòp, Señor, mesora i nos no bisa, Warda mi un ratu, Señor, pero pa nos por stòp einan, anto pa nos por buska algu ku ta yuda nos krese spiritual, Señor, pa nos hasi. Tata, keda ku kada un di nos atraves di bo Spiritu Santu, Señor, i permití, Tata, ku durante dia tambe nos por keda buska bo kara atraves di orashon, Señor, atraves di bo Palabra, ku por ta nos no tin e tempu pa studia bo Palabra, Señor, pero ku nos por skucha un mensahe atraves di YouTube ku por yuda nos krese spiritual, Señor, pa nos por hala mas serka bo. Tata, yuda nos pa nos por ta lusnan kaminda nos ta, na nos trabounan, na skolnan, tur kaminda, Señor, ku nos por ta. Asina, Señor, ku nos por lusa bo lus i nan por mira abo den nos, Señor, i ku nan tambe por tin e deseo di sigui abo, Señor, pasobra nan ta mira un yu di bo ku ta hasi bo boluntat, Señor. Tata, keda ku kada un di nos, nos ta pidi gradisí, huntu ku nos faltanan, den e dushi i poderoso nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. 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 Danki pa e les, hermana. Dios bendishoná bo grandemente. Amèn.